60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 38 minutos na ang nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Agosto 6, tuig 2026. Inibulagan ni mo ang kurmaan, Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Traffic enforcer nga tapungol sang isa ka driver. Mapasaka sang kaso ang ginhalinan sang inaway ining double parking. Kabalo ka Bombo Chris ang nagligad sini nga may nadlaw, may insidente man sang double parking. May lang ganito kay ang salakyan nga hindi makahalin ang nagamaniho sini peace loving people. Membro sa sang peace loving people. Kay tinagraduate na sa TMC. Anong TMC? Tamaran Maminsar Company. Di kon naglabot mi sa punto nga hinurusgan kag way pa nakagraduar sa Tamaran Maminsar Company. Laban-laban ko gintutdan niya tuguro ang naka-double park nga salakyan. Ay, gintutdan. Akigan or munuhan. Istoryanta ni karon sa aton sinipaday nga pagpangalagad samtang congestion rate sa mga prisuhan sa Bureau of Jail Management and Penology. Nagnubo bangod sa ginpabaskog nga decongestion program. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, si Anay Punong Barangay Ricardo Dinio Jr. kag Barrio Obrero lapos sa Punong Barangay James Kunlo nag-isa na. Suportado na ni Dinio si Kunlo. Tibot silingon, anong bot silingon siniway sang kasumpong dira si Punong Barangay James Kunlo sa plabuton sining eleksyon sa Nobyembre. By the way, sa aton sining mga kasimanwa, as of this time, ang ginaduso pa lang sa bahin karon sang House of Representatives ining pagpuspone sang barangayan sang Sangguniang Kabataan elections sa tuig 2028. Tikinanglan manginlayi ini siya para nga mag-take effect sa aton sini nga mga kuturan, pero way pa ini sang counterpart Senate bill. Sa aton sini nga mga kasimanwa, that is why nga si kung si Comelec Chairman George Erwin Garcia pa ang pambalon, preparado ini sila kag ila sini nga ginapreparahan ang eleksyon sa plabuton sini nga Nobyembre 2 tuig 2026. Sa iban pagid sini nga talupang doon sini nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Latest karon sa kay Bagyo Maymay, kay nagbaskog pag-inini siya, gina-target niya sini karon ang rehiyon sang Luzon. Good news man sa aton siniya nga mga kauturan nga mga public utility vehicle driver, kay man ang subsidy sa aton sini nga mga kabumboy ipatuma na by August 15, 12 pesos sa kada litro
sa produktong petrolyo, ang subsidiya nga i-discount ibuhin sa aton sini nga mga kasimanwat isandig ini sa ginapagwa nga impormasyon nagikan sa talatapan ni Executive Secretary Ralph Recto, no? Ngati sa isa ka semana sarang nga makaangkon sang diskwento nga nagalabot sa 1,800, 1,800 pesos, no? Halin ini sa bago nga diskwento, dugang ini sa nauna nga napulo ka pisos kada litro nga ginlonsyar sadto bulan sang Abril nga mabuligan ang ginabanta 93,000 ka mga driver. Ang desisyon ginkasugtan sa pagsinapol nga ginpangunahan ng DIES Recto kaupod sini si Budget Secretary Kim De Leon, no? Si DPWH Secretary Vince Dizon, DSWD Secretary Rex Gatchalian, kag Transportation Secretary Giovanni Lopez. Upod man nila si Department of Education Secretary Sani Angara, kag subong man ara si DOH Secretary Jose Pujalte Jr. nga mayara sang isyu na hanungod karon sa gambling. Kag upod man si Agriculture Undersecretary Roger Navarro. Standby anay kay check naton si Miss Leonor Silvestre, ang weather observer sa Pag-asa Iloilo. Miss Leonor, si Bombotsa, maayong udto. Okay, standby Maridayal kita, ma-reconnect kita sa linya ni Miss Leonor para sa latest na karon nga pag-checkar man naton sang panahon. And of course, aton sini nga pag-monitor sa kay Bagyo Maymay. Sa aton sini karon nga mga kauturan sa diin na balain siya. Kay si Maymay nagbaskog na gid kuno ini samtang nagapadulong sa nabagatnan sang Ilocos Sur. Alright, balikan ta linya ni Miss Leonor. Miss Leonor, good noon. Si Bombo Cham. Hi, hello, good noon. Muna yung atong latest weather update para sa karon ni adlaw sang Thursday, August 6, 2026. As of 10 a.m. po ganang agang, gina-monitor natin na si Tropical Depression Maymay ay gina-estimate natin base sa mga available nga data, including those from Benguet Doppler Weather Radar, nga ang iya sentro sang sini nga bagyong Maymay ay yara sa may vicinity of Tanudan, Kalinga. May maximum sustained wind nga 55 km per hour ni the center, kagkastunas niya up to 90 km per hour. Ang iya hulag ay pa southeastward slowly. Base sa ating track intensity outlook, sa bagyong Maymay pagkatahakon niya mountainous terrain of northern Luzon before emerging over the eastern coastal waters of Isabela or Cagayan. And then padayon na nga mag-weaken into a low pressure area this afternoon or evening. And then ang bagyo nga naman yung gina-monitor natin outside sa atin nga par nga si Typhoon Dolphin ay gina-estimate natin base sa mga available nga data nga ang iya sentro ay yara sa may 1,325 km east-northeast of extreme northern Luzon. May maximum sustained wind ng 150 km per hour ni the center, kagkastanas nga up to 185 km per hour. Ang iya hulag ay pa westward at 15 km per hour. So ang inyong mga bagyo nga ginamonitor natin ay wala ni sila direktang atake sa aton diri sa Western Visayas. However, ay posibleng nila mapa-enhance ang ating southwest monsoon nga posibleng makadala sa mga pag-ulan-ulan sa aton. And then southwest monsoon nag-aapekto sa may southern Luzon kag western section of Visayas. So bangon sini nga sistema diri sa Western Visayas, labi na ang province sa Antique mag-experience sa magaluman ng kalangitan, may mga laptalap ng mga pag-ulan, pangalatod panag-uog, tugas ang southwest monsoon. Makasarangan tugtog makusog naman ang hangin natin nga magahalin sa direksyon southwest, nga magadala sa makasarangan tugtog mabalod nga ang kadagatan. Forecast temperature natin generally na sa 26 to 32 degrees Celsius ang adlaw na butlak din ng alas 5:39 ang aga kag magatunod ini alas 6:12 karon sa hapon. Kag muna ang aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radio Station. Ako si Leonor Silvestre, madamo gid nga. Salamat.
Miss Leonor, but silingon habagat lang niyang nagay-pikto diri sa aton na hindi niya siling dala pa sang bagyo kay pila sa mga kauturan nato nagambal nga baw tuman ka baskog do ginabagyuhan man kita diri sa area sang Iloilo. Yes sir, ang mga pag-ulan kag ang makusog nga hangin na eksperyensya naton ay dala na sang southwest monsoon kag possible ang mga pag-ulan-ulan natin ay posible pa natin ma-eksperyensya na sa weekend sir. Hasta pa sa weekend, baw kalawig-lawig pa. Sige. Miss Leonor, thank you so much sa mayong udto dira liwat sa inyo. Welcome sir kag maayong adto man sa inyo. There you have it, si Miss Leonor Sylvester sang Pag-asa Iloilo. So dapat preparar kita kay may mga area nga daan riya sa palibot sa syudad sang Iloilo, no? Ngati magbubo gani ang munog sining ulan na dayon sini banwa ya baha, no? Danaw sa aton sini karon nga mga kabumbo pila ka mga area barangay kag lakip na diri banwa ang mga mayor sini nga dalanon naton na nagadanaw-danaw man sa Concepcion kagaina mga alas 8:30 and hopefully nag-subside na ini, no? Sa may Concepcion, Piaquino Street, Zamora Miliesa, sa Divina Gracia, La Paz, masamigin man na baha mo, no? Lopez Aina Sur, sa may La Paz sa National High School, bla? Tidira-dira ginabanwa ang masaming nga baha ang kilala tagani nga taga dira nga area nagapauli there was a time siniya nga maniho sa iya sini nga e-bike bala Bombocres kay manyindahan tani sa La Paz Public Market nabasa ang battery sa iya nga e-bike. Por Diyos por Santo, Burgos Mabini sa Mulo kasing-kasing Amanduriao Kalahunan Sunto. No, sa aton sining mga kuturan, amo ning mga area nga masaming nga nagataas ang tubig sa tagsa sini ka magtupa ang mamunog nga ulan. 50 minutos nang nakaligad sa takna sini nga las 11 diri man sa palatuntunan na Bumbuhanay sa udto sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. May ara kita sang information diri karon banwa nga ining si Representative Jervil Luistro, no? Sa aton sini nga mga kuturan ang lead prosecutor, no? Namangkot siya nga masaming nagasuksok sang duag berde o kon green, no? Ining si Alex Ayala sa aton sini mga kuturan ang nag-champion sa Mubadala DC Open sinigi lamang bla kag may hampang sa Canada sa Canadian Open sa aton sini nga mga kabumbo do amo ning hampang niya subong sa aton sini mga kuturan ti namangkot si Representative Luistro, no? Grabe amo ning kung kaysa makasuluka man bla Bumbo Chris sa politika, no? Why gid ka namo bago lang naghatag sa nga dungog ining si Alex Ayala sa pungsod Pilipinas tapos pati bayo yabantayan pa maluoy kamo sa aton sini nga mga kasimanwa kon nakita ini ni Alex Ayala ining mga palamangkutanon laban-laban bala mo na nako permi ginasinggit ni Alex Ayala Bumbukres sa tagsa ka magdaog sa bla bala nyo naman ako anong ginasinggit niya but sa aton sinima kuturan, ang pamangkot, tinga ako nung permi lang niya nagasuksok sang green nga bayo si Alex Ayala. Anti sa pagsugod sang press conference ito yan sa may House of Representatives bla. No? Sa among pamangkot ni Luistro, may nagsabat nga ginangkon ko sang DDS si Alex Ayala. Ti kay kumo may naglantaw to sa iya sining hampang. May naglantaw to yung mag-asawa to nga senior citizen kag ini sila banwa ang nakasuksok sang mga parapernalya nga may tatak sinisang pangalan ni Vice President Sara Duterte kag may numero nga 2028. Grabe na yun ang dalagan sang utok.
sang pipila sa aton sini nga mga kabumbo. TV lang sabat ginambal man ni Luistro nga mahimo man siya kung tani magsuksok sang pula kita mo lang gid. Gina-question kung magsuksok green tapos pasuksokon pula. Ay kalilintukin sila lang Ginoo. May nagsabat man gani iya nga subong kunong adlaw, pink ang ginasuksok. Tinga ginabinantayan nyo yung bayo ni Alex Ayala. Sa iya siningampang. Why ka mo gani inamutan ni isa ka pisitas na samtang naga-training ning bata ni? Tapos pati subong pati siya nga nagahatag sa nga dungog sa Pilipino, sa mga Pinoy, sa bugos nga kalibutan, lamuran nyo yan sang politika, pinanglumsan ta mo karon sa tubig baha, magamom lang na. Kabwilisit nga klase mentalidad sa mga tawo. Tisang naghampang si Alex Ayala, kang bayo iya puti, tiway man sa may nagkumod to, anay karon kay nagsuksok sang green. No? May nagakumod, pasuksokon kuno sang pula, tapos kay may nagsuksok naman sang Maria kagusip po. Amo ning kabwisitan. Sa mga panatiko, kag kung sa nagapakita gid ko kuno loyalista, pero kung mag-iba naman iya, maglain ang mga administrasyon, dito naman na sila sa piyak. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti maluoy kamo. Hindi nyo na iya paglamuri sang politika kay base mo paning halinan sang kamalas-malas kag kabwisit-bwisit. Sampang kabay pa hindi pahilayo malas kag bwisit sampang ni Miss Alex Ayala kag kabay pa nga masweep niya ang Canadian Open. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ti kay kumo karon nga nagbantog golpeada lang si Alex Ayala. Lamura naman siya nga politika sa nga mga tampuhaw nga klase sa mga politiko nga may ara ang pungsod Pilipinas sa aton sini nga mga kauturan. Kung ano kasikat si Alex Ayala sa aton sini nga mga kabumbo, mismo ang chairman sang Mubadala DC Open, grabe ang pagdayaw sining bata. Kay hindi lamang Pinoy, lakip na sina diri banwa ang iban sini nga lahi. Layo pa yang schedule sang hampang, ang ginapamangkot nila kay mabakal sila sang tiket. San o ang hampang ni Alex Ayala? Di ko jo imagine ang tiket, per ticket sa nakaligad sini nga Mubadala DC Open is $600 to $700 ang bilog. Calculator. Dahil lang sa aton sa mga kauturan. Calculator. 60, pila mo ang view sa dollar? Butanda, 60. 60 times sa 600 kita na, ibe? Timakon mo 36,000. Sa aton sini nga mga kasimanwa. 36 mil, ti ko magtag 700, abe? 700 times 60, 42,000. Kung i-convert nimo sa peso ang balor sang ticket, kag sold out na yun. Amo na lang mga terminolohiya masami nato nga mabatian daw hot cake. Ti sa Canadian Open sa aton sini nga mga kabumbo, we have this information nga ginaaragawan man to iya ang ticket. Kagrabe ang pagtimbok sang ticket sales. Sa patag naman iya sang tennis. Sang nagpamunga ang karir. Nagtubo kag namunga ang karir ni Alex Ayala. Di grabe ang sakripisyo, training, paghahanas ang abilidad sa bata. Tapos kwestiyonon mo yang nga nagasuksok sa kagrin. Jesus Maria kagusip, namilaswahan sa nga nagaindakal nga tubi, sa aton sini nga mga kabumbo, galing kay Tema News Center na mo. Sige lang, balikan tani karon sa paday nato nga pagpangalagad diri sa Bumbuanay sa Udto. Standby ka mo ha. Istoryanta, dugang nga mga balita kag impormasyon pagkatapos ang Bombo News Center. Ligtas!
Mga nanay kag tatay, markahin ang August 10 to 28, 2026. Protektahi ang aton mga kabataan bakit sa tipdas kag makayha paagi sa Measles Rubella Supplemental Immunization Activity sang Department of Health to Western Visayas Center for Health Development. Ang bakuna libre, luwas kag epektibo para sa mga kabataan. Bisitahon ang aton mga sentro, fixed and temporary vaccination sites. Magpabakuna, magbinurigay, magparigon sa proteksyon sa aton komunidad. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want but wonder na tawid Sarsaya. Ang Sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang Sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices, hindi pagpabayaan nga naka-plug ang Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Webes, ika-6 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon ng bagyong Maymay humina na matapos ang pagtama nito sa Luzon landmass. Pero dandang pamilya ang nananatili sa mga evacuation centers dyan sa Northern Luzon dulot ng ulan at mga pagbaha. Musyo naman ng prosekusyon na itaka ang judicial notice and transcripts sa pagdinig ng House Quad Committee pinayagan ng impeachment court. Si National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag na niniwalang nasa lupa rin ng Pilipinas si Senator Bato de la Rosa matapos na kumalat ang impormasyon ukol sa pagkakadakip na sa naturang senador. Sa ating international news naman, oil price sa international market bagyang bumaba. At sa ating balitang palakasan, ang Pinay tennis sensation na si Alex Yala pasok na sa ikalawang round ng National Bank Open na nagpapatuloy dun sa Canada. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update! Bagyang humina ang bagyong Maymay at ngayon ay isa na lamang itong tropical depression. Ayon nga sa ulat ng Department of Science and Technology, ang sentro ng naturang sama ng panahon ay nandyan sa may bahagi ng Tanudan at sa parte ho ng Kalinga. Batay sa data at yan ay nakalap ng impormasyon ng Benguet Doppler Weather Radar. Taglay ng naturang sama ng panahon ang lakas ng hangin na 55 km bawat oras malapit sa gitna at may pagbugsong maabot naman ng 90 km per hour. Mabagal ang pag-usad nito at kumikilos ng patimog silangang direksyon. Nakataas na mga ng signal number 1 sa ilang bahagi ng Hilagan Luzon, kabilang na ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Cagayan, Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya, pati na ang Aurora. Napayuhan ng mga residente sa mga apektadong lugar na mag-ingat sa posibleng mga pagbaha at pag-uho ng lupa at malakas na hangin na rin habang patuloy na binabantayan ang galaw ng naturang tropical depression Maymay. Muling isinailalim naman sa flood warning ang 8 rehiyon sa bansa dahil sa mga serye ng mabibigat na pag-ulan dulot ng bagyong Maymay at hanging habagat.
Ito sa mga naturang rehiyon sa pawang mula sa Luzon na habang isa naman sa Visayas na kinabibilangan ng mga sumusunod sa Cordillera Administrative Region dyan sa Benguet, Apayao, Mountain Province, Kalinga, Abra, Ifugao. National Capital Region naman dito sa Metro Manila. Region 1, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union. Region 2, Cagayan Valley, dyan sa may Isabela, Cagayan, Nueva Vizcaya, Quirino. Region 3 naman, Aurora, Bulacan, Bataan at Zambales. Mayroon ding flood warning sa Region 4A o Calabarzon, Batangas, Cavite, Rizal, Quezon, Laguna. Region 4B o Mimaropa Region sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Marinduque at Romblon. Sa Region 6 naman, bahagi ng Western Visayas, dyan sa may Antique, Negros Occidental, Iloilo at Guimaras. Patuloy naman ang pagtutok sa Bombo Radio Philippines at sa ating local stations, Mapa Luzon, Visayas at Mindanao para sa mga karagdagang updates kaugnay ng sama ng panahon. At kaugnay nga niyan mga kabombo at mga ka-Star Nation, halos 100 pamilya ang inalika sa Ilocos Sur. Bunsod ng epekto nitong bagyong Maymay. Maki-update tayo sa Bombo Radio Vegan. Umabot sa 97 na pamilya o humigit kumulang 290 na individual ang isinailalim sa preemptive evacuation sa Ilocos Sur dahil sa epekto ng bagyong Maymay. Ang mga inilikas ay mula sa mga bayan ng Tagudin, Sigay, Quirino, Santa at Syudad ng Vigan. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Ilocos Sur Governor Jerry Singson, agad na naipamahagi ang mga kinakailangang tulong sa mga evacuees. Wala pa namang naitatalang malaking pinsala sa lalawigan maliban sa ilang nagtumbahang puno. Gayunman nakahanda ang mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices at Rural Health Units para tumugon sa anumang emergency. Nananatiling passable ang lahat ng pangunahing kalsada matapos agad linisin ang mga lugar na naapektuhan ng pagguho ng lupa sa ilang upland municipalities. Sa evacuation naman po, may 5 LGU na nag-preempt evacuation na sila kahapon pa. Nasa mga 97 families, around 290 individuals. Yun po. At saka mga damages naman, roads and bridges namin, passable po naman lahat, awa ng Diyos. May mga konting landslide sa upland municipality na nai-report pero napalinis na rin namin. Kasi nakahanda naman yung ating mga equipment. Ano pa ba? Sa damages ng agriculture, wala pa pong report. Hopefully, sana huwag kami magkaroon ng damages. Ayun po, ang sitwasyon ngayon dito. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vigan. Ito si Bombo Mylene Cabanilla. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Kuha pa tayo ng karagdagang report tinutukan ng ating provincial stations. Mahigit 26,000 ng mga individual sa Region 1 apektado nitong bagyong Maymay. Ang gale warning naman patuloy na umiiral. May report ang Bombo Radio Dagupan. Tinatayang 26,000 individual sa Rehiyon 1 ang naapektuhan ng bagyong Maymay habang patuloy na pinaiigting ng mga otoridad ang paghanda dahil sa umiiral na gale warning at banta ng masamang panahon. Ayon kay Adrian Pagsulingan, ang officer in charge ng Public Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 1, naka-blue alert status na ang ahensya upang palakasin ang koordinasyon ng mga opisyal ng pamahalaan. Nakahanda na rin ang mga relief items at responder para sa posibleng pangangailangan ng mga residente. Nakararanas ang malalakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng La Union, Ilocos at dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya patuloy aniyang pinapaalalahanan ang mga residente sa mga flood at landslide-prone areas na maging alerto. Patuloy naman aniya ang pinagbabawal ng paglalayag ng maliliit na sasakyang pandagat dahil sa gale warning na nagdudulot ng malalakas na hangin at matataas na alon sa karagatan ng rehiyon. Inikahit naman ito ang publiko na sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at manatiling nakatutok sa mga opisyal na update sa lagay ng panahon. Pagbabantay po natin kay bagyong Maymay and sa Southwest Monsoon. Paghahanda po ng ating po mga kababayan ng mga go bags sa kanilang mga kabahayan po na naglalaman po ng mga kagamitan na kakailanganin po nila
if sila po ay lilikas kagaya po ng mga pagkain po na hindi madaling masira, mga kumot, radyo, tubig, mga mahalagang dokumento at iba pa pong mga kagamitan na sa tingin nila ay kakailanganin nila in case naman po ay sila ay lumikas. Para sa Bombo Network News, narito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali, tuloy-tuloy ang pag-angat na na-monitor sa antas ng tubig diyan sa Angat Dam, kasabay na rin ang serye ng mga pag-ulan sa malaking parte ng Luzon. Patay nga sa data ng Meteorological Division, ukol dito sa mga dam ay patuloy ho mga kabombo ang pagtaas ng level ng tubig na makakatulong para sa mga magsasaka at iba pang sektor na nangangailangan ng supply ng tubig. Umaabot na mga kabombo sa 157 meters mahigit ang antas ng tubig sa naturang dam. Mas mataas po ito kung ihahambing sa naitalang data nitong nakalipas na araw. Ang kasalukuyang antas ay halos sa 7 metro mga kabombo kumpara doon sa antas nito dati. Isang linggo mga kabombo nakakalipas kung saan ay bumagsak ng nasa 150 meters ang level ng tubig dyan o kaya naman ay 10 metro na mas mababa kumpara sa critical level. Sa kabila naman ng araw-araw na pagtaas ng antas ng tubig ay nananatili pa rin ho ito doon sa below critical level na 160 meters. Ang naturang antas ay mahigit 50 metro din na mas mababa kumpara sa normal high water level. Ang Angat Dam mga kabombo na pangunahing nagsusupply ng malaking bulto ng tubig para sa National Capital Region at iba pang mga karatig na lugar ay nasa Central Luzon na apektado ng nagdaang Bagyong Luis at kasalukuyang nakakaranas din ng pag-ulan bunsod ng Bagyong Maymay at umiiral pa ang hanging habagat. Dagdag pa niya nitong Bagyong Maymay, nagdulot ng pagbaha sa lungsod ng Baguio at probinsya ng Benguet. Mga otoridad naman naka-alerto na. May report dyan ang Bombo Radyo Baguio. Patuloy na nararanasan ang epekto ng Bagyong Maymay sa Baguio City, lalawigan ng Benguet at iba pang bahagi ng Cordillera. Sa Baguio City, patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang City Camp Lagoon sa Lower Rock Quarry dahil sa mataas na panganib ng pagbaha tuwing tag-ulan. Bilang pinakamababang bahagi ng lungsod, dito dumadaloy ang tubig ulan at mga basurang nagmumula sa iba't ibang barangay na kadalasang nagiging sanhi ng pagbabara sa mga drainage tunnel. Nakaantabay ang mga tauhan ng City Disaster Risk Reduction and Management Council at City Engineering Office upang bantayan ang sitwasyon at magsagawa ng preemptive evacuation kung kinakailangan. Mahigpit ding minomonitor ng mga otoridad ang Burnham Park kasunod ng abiso ng Baguio City Government na ito lamang ang pampublikong parke na nananatiling bukas sa publiko sa kabila ng patuloy na malakas na pag-ulan at pagbugso ng hangin dulot ng Bagyong Maymay. Sa La Trinidad, Benguet, patuloy namang tumataas ang level ng tubig sa Balili River. Umabot na rin hanggang tuhod ang baha sa ilang bahagi ng strawberry farm sa La Trinidad. Isang agriculture extension worker mula sa Barangay Batag ang nagsagawa ng inspeksyon sa lugar kung saan nakita ang pagtaas ng tubig na nakaapekto sa ilang taniman. Patuloy na sinusuri ng mga otoridad ang lawak ng pinsala sa mga pananim at ang epekto ng pagbaha sa mga magsasaka. Nananatili rin sa kanilang mga taniman ang ilang magsasaka upang bantayan ang kanilang mga pananim habang nagpapatuloy ang pag-ulan. May ilang magsasaka na rin nag-ani na ng kanilang mga tanim sa kabila ng pananalasa ng bagyo. Ayon sa kanila, napilitan silang mag-harvest upang mailigtas ang kanilang ani dahil posibleng masira ito kung patuloy na malulubog sa baha o maabutan pa ng malakas na pag-ulan. Eto ma'am, kasi sinesurvive namin para sayang din naman pag nasira lang sa ulan. Simula nang umuulan, hanggang ngayon kahit umulan bumagyo, mag-harvest pa kami para ma-harvest yung mga tanim ng mga farmer.
Kasi sayang naman pag nasira ng bagyo. Baka mamaya malubog itong buong swamp kung lalakas pa itong bagyong Maymay. Samantala, patuloy ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa lungsod ng Baguio upang matiyak ang seguridad at kaligtasan ng mga residente sa gitna ng nararanasang bagyong Maymay. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Colonel Ruel Tagal, City Director ng Baguio City Police Office, sinabi nitong patuloy ang kanilang koordinasyon sa City Peace and Order Council, City Disaster Risk Reduction and Management Committee at sa mga barangay. Inatasan na rin ang matauhan ng Philippine National Police na agad iulat sa kanilang headquarters ang anumang namataang nakatagilid o patay na puno upang mabilis itong maikoordina sa lokal na pamahalaan at sa mga ahensyang gaya ng SEPMO, City Engineering Office at Department of Public Works and Highways. Nananawagan naman ang opisyal sa publiko na agad i-report ang anumang banta sa buhay at ari-arian upang kaagad itong marespondihan ng mga otoridad. Mga kababayan po natin, ay yung palagi namin sinasabi na matiyag po sila sa mga kapaligiran nila, i-report sa kapulisan anumang banta, sa banta sa buhay nila o banta sa mga kagamitan nila sa bahay nila para masiguradong natin ang mabilis na responde, yung serbisyong tapat at higit sa lahat yung nararamdaman. Mula dito sa lungsod ng Baguio, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Babalikan pa natin ang mga karagdagang update tungkol sa lagay ng panahon, lalo na dyan sa mga apektado ng baha at landslide sa Hilagang Luzon. Sa ibang balita muna tayo mga kabombo ukol sa impeachment related matters dito sa nagpapatuloy na impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Yung motion ng prosekusyon na i-take o i-tackle ang judicial notice at yung transcript sa pagdinig ng House Quad Committee ay pinayagan ho ng impeachment court. Alamin natin ang mga karagdagang update mula kay Bombo Angelo Aganon. Bombo Dennis, pinayagan ng impeachment court ang motion ng House Prosecution Panel na ipa-judicial notice ang transcript sa naging pagdinig ng House Quad Committee na may kaugnayan sa Article 1 o ang misuse of confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education noong nagsilbing kalihim rito si Vice President Sara Duterte. Ang Quad Committee ay nagsagawa noon ng mga pagdinig kaugnay ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente kung saan tumistigo ang iba't ibang resource person kabilang ang mga opisyal ng Commission on Audit, Department of Education, Office of the Vice President, National Bureau of Investigation at iba pa. Ang testimonya at mga dokumentong naisumite sa House ay naging bahagi ng factual record na sinandigan ng House of Representatives sa pagbuo at pagpasa ng Articles of Impeachment. Kaugnay nito, ipinaliwanag naman ni Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tunggol na ang magiging epekto lamang ng judicial notice ay ang pagkilala na isinagawa ang pagdinig at may opisyal na record ito. Ngunit hindi aniya kinikilala ng impeachment court ang katotohanan ng mga nilalaman ng transcripts ng pagdinig at hindi rin ito kinukonsidera na ebidensya sa nagpapatuloy na impeachment trial. Ayon kay Tunggol, trabaho pa rin umano ng prosekusyon na patunayan ang mga nilalaman ng naturang transcripts sa pamamagitan ng pagpipresenta ng mga testigo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Reginald Tunggol. Officer. Ang effect lamang po nun ay kailangan pa rin pong patunayan kung ano ang laman ng mga transcript o stenographic notes. Hindi po pinapayagan ang pagbabasa ng mga nilalaman ng mga transcript o stenographic notes. Ang pag-agree lamang ng impeachment court doon sa pagtitake ng judicial notice ay lumalaman lamang ng o nagpo-prove lamang ng mga facts na to na may nangyaring hearing at yung na merong official records yung hearing na yon at yung mga officers na gumawa ng mga transcripts na yon ay presumed to have done their regular duties. Nilinaw po yon ni presiding officer na walang epekto yun doon sa truth and accuracy of the
evidence contained in the TSNs. Matatandaan din, Bombo Dennis, na kahapon mariin itong tinutulan ng Defense Council ng Vice Presidente dahil ang paggamit umano sa nilalaman ng House transcripts bilang ebidensya ay labag sa konstitusyon at sa karapatan ng respondent sa due process. At itinuturing nila itong hearsay evidence hanggat hindi inuulit ng mga mismong mga testigo ang kanilang testimonya sa impeachment court at hindi sumasailalim sa cross-examination. Iginit din ng depensa na mayroon pang nakabinbin na petisyon si Duterte sa Korte Suprema na kumikistyon sa tinawag nilang fishing expedition sa isinagawang umano'y mini trial. Narito pakinggan natin ang mga bahagi naman ng pahayag ni Attorney Christine Ferrer. The defense would like to oppose the motion for judicial notice on the following grounds. Number one, the judicial notice rule cannot be taken of disputed matters. Number two, the respondent must be given an opportunity to be heard by way of cross-examination before the court admits in evidence the matters covered by the TSNs, the video recordings, and the committee reports. And number three, the proceedings before the HOR, COJ, were questioned by the respondent before the Supreme Court as a fishing expedition and mini trial. Ngunit kahapon, Bombo Dennis, ibinasura na ng Supreme Court ang naturang petisyon at sinabing naging moot o hindi na raw kinakailangang resolusyonan ng mga naturang petisyon dahil naaprubahan at naipasa na raw sa Senado ang Articles of Impeachment. Ayon pa sa kataas-taasang hukuman, tanda na raw ng pagpapasa ng Kamara ng Articles of Impeachment sa Senado na natapos na ang tungkulin ng mababang kapulungan ng Kongreso kaugnay sa proseso ng impeachment at pagsusulong ng kaso nito. Binigyan din ng Korte Suprema na hindi na raw maapektuhan ng kahit ano pang mga kontrobersya sa pagdinig ng House Committee on Justice ang umuusad na ngayong Senate impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, pinaboran ng Senate Impeachment Court ang dalawang procedural motions na inihain ng House Prosecution. Inaprubahan ng Korte ang pagkuha ng judicial notice sa mga opisyal na pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability at House Committee on Justice, kabilang ang kanilang transcripts, audio-video recordings at committee report. Pinayagan din ang paglilipat ng exhibit markings sa certified true copies ng ilang bahagi ng affidavit ng dating umami na miyembro ng Davao Death Squad na si Arturo Las Cañas. Gayunman, nilinaw ni presiding officer na si Senator Francis Chis Escudero na ang mga naging desisyon ay hindi nangangahulugang kinikilala ng impeachment court itong katotohanan ng mga aligasyon laban kay Vice President Sara Duterte o ang bigat ng mga ebidensyang isinumite. Binigyan din ni Escudero na ang affidavit ni Las Cañas ay nananatiling hindi pirmado, hindi authenticated at hindi notarized at kailangan pa rin dumaan sa tamang proseso ng pagpapatunay at pagsusuri ng korte sa mga susunod na yugto ng paglilitis. Samantala, ipinaliwanag ni Defense Spokesperson Attorney Michael Powa ang dahilan kung bakit humiling ang ilang kawani ng Office of the Vice President ng audit query na bahagi po ng paglalabas ng Commission on Audit doon sa halip na audit observation memorandum ang ilabas nito. Matapos ang pulong ng dalawang panig noon po yung Setyembre ng taong 2023. At ayon nga kay Powa, batay na rin sa naging testimonya ng testigo, ang layunin ng naturang pagpupulong ay linawin lamang ang audit guidelines para sa mga gagawing hakbang ng naturang tanggapan. Narito pa ang bahagi ng mga pahayag ni Attorney Michael Powa. Hindi naman, we were just basically it wasn't even me, it was really OVP, no, kasi hindi naman napag-usapan yung DepEd doon sa meeting na yon. So ang ano lang naman, ang essence lang naman doon is, 'di ba, pinag-usapan, nasabi naman ng testigo to, so I think I can say this at least. Nasabi naman ng testigo that we were just there to clarify guidelines. So syempre ang posisyon namin, kung ka-clarify lang naman yung guidelines, bakit hindi audit query, 'di ba? Ang gawin nila, and that's, you can actually download the audit query memorandum in the COA website. It's actually part of their I don't know what an audit query is para malaman nyo rin. But nagsabi rin naman na they eventually issued an AOM, so
sinagot na lang yung AOM. Bagian ng pahayag ni Attorney Michael Powa, dagdag pa niya, ang Commission on Audit Intelligence and Confidential Fund Audit Office ay nagsimula ang meeting at inimbitahan lamang siya na dumalo para sa tanggapan ng Office of the Vice President. Anya, karaniwang nakipagpulong ang iba pang mga ahensya ng gobyerno sa Commission on Audit upang humingi ng paglilinaw sa mga audit guidelines na isasagawa. Samantala, magsisilbing malaking hamon umano sa defense team ang pagpapatunay sa pangangailangang gumamit ng alias sa acknowledgement receipts ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ayon yan kay former Corona Defense Lawyer Attorney Tranquil Salvador. Paliwanag ng batikang defense lawyer, walang partikular na probisyon sa 2015 Joint Circular tungkol dito sa paggamit ng alias sa confidential funds ng isang ahensya. Paliwanag pa ng abogado, posibleng ilagay itong tunay na pagkakakilanlan ng mga individual sa isang sealed envelope upang maprotektahan ang kanilang seguridad at ang operasyon ng gobyerno. Sa accomplishment report, maaari anyang alias lamang ang gamitin ng ahensyang gumagamit sa naturang pondo. Gayunman, kailangan anyang mapatunayan, maipaliwanag at mabigyang katuwiran ng defense team ang paggamit nito. Iginiit ng batikang abogado na ang Joint Circular 2015 ang nagpatibay sa mas mahigpit at mas detalyadong accounting at auditing ng confidential funds, kaya't kailangang mahigpit itong sundin ng mga ahensya ng pamahalaan. Naghatid niyan sa atin sa oras ng 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang National Bureau of Investigation Chief na si Attorney Melvin Matibag ay naniniwalang nasa loob pa rin ng ating bansa si Senator Ronald Bato de la Rosa sa harap po yan ng mga lumutang na impormasyon na ito ay nadakip na at dinretso dun sa dahig. Alamin natin ang mga update na kalap ni Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis inihayaga ng National Bureau of Investigation na posibleng nasa bansa pa rin ang puganteng mamabatas na si Senador Roland Bato de la Rosa. Isang pareham kay Director Attorney Melvin Matibag, naniniwala ang ahensya na nanatiling nasa loob ng Pilipinas ang naturang senador. Aniyaya, tuloy-tuloy ang ginagawa nilang surveillance o pagmamanman sa mamabatas na kasalukuyang ipinaaresto ng mga otoridad. Sunod, ang payag ng kumalatong usap-usapan na huli na umuno si Senador Bato de la Rosa, ngunit ayon sa direktor, wala silang ganitong impormasyon. Sa parte raw ng ahensya, walang naiulat sa kanyang opisina kaya't itinanggi na may katotohanan ang kumakalat na impormasyon. Dahil dito, sinabi ni Attorney Matibag na sisilipin ng National Bureau of Investigation ang patungkol sa paglutang ng espekulasyon na aresto na ang mangbabatas. Narito ating pakinggan si Attorney Melvin Matibag, ang direktor ng National Bureau of Investigation. Yun yung paniwala namin because tuloy-tuloy naman yung surveillance natin. So we have to look into it, bakit sinasabing nahuli, pero wala talaga. Baka kailangan ng content. Wala sa amin, wala sa NBI. So hindi totoo. On our part, I can say na wala. Kasi otherwise it will be reported to my office. So wala. Well, from the enforcement point of view, hanggat hindi natin nahuhuli talaga, so wala talaga. So, as to the reason bakit nila nilalabas, it's yet to be known. So, para sa akin, hindi pa natin alam kung ano yung rason nila. Habang ibinahagi naman ni Director Matibag na hindi siya maaaring magsalita para sa ilang personalidad na naglabas ng payag sa publiko ukol sa muling pagkakaresto. Itong makaraan lamang kasi kasabay sa paglutang ng usap-usapan na aresto na si Senador Bato de la Rosa ay nag-post online sina Attorney Jimmy Bondoc at dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Ayon kay Attorney Roque, mayroon umunong nang hudas kay Senador Bato habang kay Attorney Bondoc naman ay hinikayat ang publiko o taga-suporta ng manalangin. Subalit sa kabila ng mga ganitong payag, naniniwala si Director Matibag na manabanggit na individual ay marahil mas may nalalaman sa sitwasyon ng mababatas. Gayunpaman, pagtitiyak ng ahensya na kanila pa rin itutuloy ang manhunt operations para matunton ang lokasyon ng puganteng senador. Ating muling pakinggan si Attorney Melvin Matibag, ang Director ng National Bureau of Investigation. Hindi ko alam, hindi ko nakita yung post nila. So, I want to see it kung ano. Pero baka may iniisip silang iba or what. So, tingnan natin. Sila yung mas nakakaalam siguro kasi sila yung magkakasama. I cannot speak for them. Sila yung nandun. Unang-una si Harry Roque na sa ibang bansa, si Bato nagtatago. So kami lang will continue to do our manhunt to locate him.
And yun nga, we have several areas na talaga tinututukan namin. Si Senador Bato de la Rosa ay kasalukuyan pa rin pinaghanap ng otoridad alinsunod sa isyong arrest warrant ng International Criminal Court laban sa kanya. Siya itinuturing niya bilang co-perpetrator ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kasong Crimes Against Humanity buhat na ipatupad ang programang War on Drugs ng nakaraang administrasyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gratilario and this is Bombo Radio Philippines, your #1 radio network in the country. Mas Radyo, Bombo! Ipinagpaliban naman sa Agosto 11 na kasalukuyang taon ang nakatakdang pagharap ni former Representative Jacinto Jingpara sa National Bureau of Investigation kaugnay na umano'y honey trap scheme laban kay Executive Secretary Ralph Recto. Matatandaang lumitaw ang pangalan ni Naparas at Representative Leandro Leviste matapos ibunyag ng National Bureau of Investigation na ang nasabing mga personalidad ang tinukoy na nasa likod ng inupahang mga babae o hinire ng mga babae para i-set up itong si Recto at saka ilalabas sa publiko. Pero dahil sa masamang lagay ng panahon, itinakda na lamang ito sa susunod na linggo. Maliban dito, ang pagdinig sana ngayong Agosto sa Sandigan Bayan ay sinuspindi rin dahil sa masamang panahon, dala nitong hanging habagat. Apektado kasi ng bagyong Maymay at habagat ang operasyon ng mga ahensya ng pamahalaan. Patuloy namang binabantayan ng mga otoridad ang sitwasyon upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Pinapayuhan ng mga mamamayan na maging alerto at sumunod sa mga abiso ng pamahalaan. Ang mga susunod na kaganapan ay agad naman na ipaabot sa publiko ng mga kauklang ahensya. Karagdagan pa sa ating mga balita, mga kabombo at mga Kastar Nation, kinwestiyon ni Senator Judge Francis Kiko Pangilinan diyan sa impeachment trial si Vice President Sara Duterte at yung 111 disbursement ng Office of the Vice President na isinagawa sa iisang araw, Disyembre 23 ng taong 2022 na umabot sa kabuuan na 17 milyong piso. Tinanong ni Pangilinan si dating Commission on Audit Intelligence and Confidential Funds Audit Office Auditor na si Attorney Roderick Wamil kung may tuturing ba ito na karaniwang practice para naman sa mga ahensya ng gobyerno. Ayon kay Wamil, unusual ang ganitong dami ng disbursement sa loob lamang ng isang araw. Ngunit hindi niya ito matawag na irregular dahil wala umanong partikular na probisyon dun sa Joint Circular 2015-01 na nagbabawal sa naturang hakbang. Bukod dito ay pinansin din ni Pangilinan na pawang round of figures ang mga halagang nakasaad sa acknowledgement receipt na isinumiti ng Office of the Vice President sa Commission on Audit. Ibig sabihin ay kagaya ho ng 250,000 pesos at 500,000 pesos kahit isa na meron ng sentimo kaya naman ay may decimal amount ay hindi umano nakita sa mga ito. Anya karaniwan na may butal sa mga opisyal na resibo kaya isa ito sa mga isyong nais niyang mabigyang paglilinaw. Kaugnay niyan, narito ang tinig ni Senator Kiko Pangilinan. 111 disbursements in one day. Naka-date. Do you confirm that? Wala po akong data nung number this po. is about December 23, 2022. Nakalagay dito date, December 23, December 23, December. Binilang namin 111. Isang araw, no? Totaling 17 million. Pagka ganyan ba, would you consider that usual? Disbursement, 111 disbursements in one day? Wala pong specific provision yung circular as to that. Yes, but the circular says to prevent irregular, excessive, di ba? Extravagant. So, would you consider this, does this fall under regular, irregular, or you wouldn't know? I wouldn't know po. Okay. Pero that's unusual po, pero I wouldn't know if it is irregular since wala naman pong provision. So we come back to the term unusual. Okay. Bagian mga kabombo ng pagtatanong ni Senator Kiko Pangilinan dito kay Attorney Wamil, kaugnay pa rin ng paggastos ng pondo
sa ilalim ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. At batay nga sa liquidation records ng Office of the Vice President, ang 125 million pesos na confidential funds ay na-disburse mula Disyembre 21 hanggang 31 ng taong 2022. Habang ang tig 125 million pesos din ang inilabas sa bawat quarter ng unang 3 quarter ng 2023 ang umano'y maling paggamit ng confidential funds ang saklaw ng unang artikulo ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa bahaging ito, mga kabombo Star Nation, kuha naman tayo ng ibang balita. Tinutukan ng ating news team ang Department of Education. Aminadong kulang ang mga seguridad sa mga paaralan. Mga guro naman hinikayat na bantayan ang posibleng mga karahasan na maaring mangyari dito. May report dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, kasunod nga ng mga pangyayari na nakamamatay na insidente ng karahasan sa mga paaralan. Iamin ng Department of Education na maraming pampublikong paaralan ang kulang pa rin sa seguridad. Dahilan upang maglatag ito ng mas mahigpit na hakbang para maprotektahan ng mga estudyante. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, uunahin ng ahensya ang paglalagay ng mga security guards sa malaking pampublikong paaralan na may mahigit 1,000 na mga estudyante. Dahil dito, naitatala ang karamihan sa mga insidente ng karahasan. Gayunman, sinabi niyang limitado ang pondo kaya hindi pa kayang magtalaga ng mga security guards sa lahat ng naturang paaralan. Bilang agarang hakbang, bibili ang kagawaran ng mga metal detector na ipapamahagi sa halos lahat ng pampublikong eskwelahan upang mapigilan ang pagpasok ng mga kutsilyo at iba pang armas. Hihingi rin ang Department of Education ng dagdag na seguridad mula sa Philippine National Police, Department of Interior and Local Government at mga barangay para sa mas maiksing na pagpapatrolya sa loob at paligid ng mga eskwelahan. Bukod dito, ipatutupad din ang Big Brother system at regular na active shooter drills, pagbuo ng School Safety Index at manual para sa mga guro upang mas maagang matukoy naman ang mga estudyanteng posibleng nagpapakita ng senyales ng karahasan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Education Secretary Sani Angara. Yung magdagdag nga ng security guard. Kaso malaking pondo para lahat ng schools magka-security guard. Ang sabi ko, ang suggestion namin, mag-umpisa sa malalaking eskwelahan dahil napansin namin karamihan ng mga insidenteng ng karahasan nangyayari sa mga very large schools, meaning over 1,000, 1,500 students. So doon tayo mag-umpisa. Tapos doon sa mga mas maliit na eskwelahan, pwedeng hingin. Sinabi ko na rin kay Sec. John Vic, yun to hingin namin yung tulong ng mga barangay tanod na kahit rumonda sila sa mga eskwelahan para ma-discourage yung mga violent incidents. So, tapos Hinimok din ni Angara ang mga guro na mas tutukan ang kalagayan ng kanilang mga estudyante at bantayan ng mga senyales tulad nga ng matagal na pagliban o pag-absent, biglang pagbagsak ng marka, pag-iwas sa mga kaklase at iba pang hindi pangkaraniwang pag-uugali. Gayunman, kinilala ng kalihim na malaking hamon pa rin ang kakulangan ng mahigit 4,000 guidance counselors, gayon din ng mga security guards, school nurse, mga doktor, CCTV, bakod at iba pang pangunahing pasilidad sa maraming pampublikong paaralan. Kaugnay niyan ang tinig muli ni Education Secretary Sani Angara. Yung yung conduct within the school, dapat yung mga teachers natin, dahil yung ibang school walang guidance counselor, yung mga teacher natin, nag-check sila sa mga estudyante kung kamusta sila. Tapos papansinin nila kung may unusual behavior dahil yun could be possible triggers for violence. So kung depressed yung bata, kung matagal hindi pumasok, kung biglang nag-dip yung kanyang performance, hindi na niya kinakausap yung kanyang mga kasama, usually could be indicators of possible violent incident. Well, we don't have enough guidance counselors in the Philippines. That's the fact. No? EDCOM pointed that out. Kaya nag-enact ang Congress ng Mental Health Wellbeing. We're hiring what we call student counselor associates, yung mga may units sa psychology and behavioral science. So yun, we're hiring 10,000 for DepEd. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Tuloy-tuloy pa tayo sa ating balita. Nagpasalamat si dating Nakalusugan Party List Representative Mike Defensor kay Vice President Sara Duterte natapos siyang dalawin ng naturang opisyal dyan sa Quezon City Jail Male Dormitory. Kasabay ho ito ng panawagan na manatiling matatag sa gitna ng pagpapatuloy ng impeachment trial sa Senado. Kinpirma ng Bureau of Jail Management and Penology na binisita ni Vice President Duterte sina Defensor at detained Senator Rodante Marcoleta at pati na ang detained Senator din na si Senator Jingo Estrada nitong araw ng Martes. Sa mensaheng ibinahagi ng kampo ni Defensor, sinabi niya na hindi dapat mag-alala si Vice President Duterte sa kanilang kalagayan dahil harapin ng kanilang kampo ang kanilang mga kaso ng may pananampalataya. Iginit din niya na dapat magpatuloy ang kampanya laban sa katiwalian para naman sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Nagbigay rin itong si Defensor ng mensahe ng suporta kay Vice President Duterte habang nagpapatuloy ang pagdinig dyan sa Senado kaugnay naman ang impeachment complaints na kinakaharap nito. Harap nga kasi itong si Defensor at Marcoleta sa kasong plunder kaugnay ng umano'y 75 million pesos na donation at habang si Senator Estrada naman ay nakakulong dahil sa hiwalay na kasong plunder na may kaugnayan sa umano'y manomalya na flood control project na kinasasangkutan ng naturang opisyal. Antabayan ng mga kabombo mamaya ang ating pong panayam sa Office of the Civil Defense para makibalita kaugnay po ng sitwasyon at monitoring nila dyan sa mga apektado ng bagyong Maymay. Samantala, Bombo Sports News. Pasok na ho sa ikalawang round ng National Bank Open itong Pinay tennis sensation na si Alex Yala. Yan ay makaraang talunin itong si Alicia Parks ng Estados Unidos sa score na 6-1, 4-6 at 6-2. Dominado ni Yala ang laro kung saan ay naipako nito sa isang puntos lamang yung US tennis player. At pagpasok naman ng ikalawang set ay nakabawi itong si Parks at doon tinalo ang 21 anyos na si Iyala. Ngunit nakabawi naman si Iyala pagsapit ng huling bahagi ng naturang laban doon sa ikatlong parte mga kabombo. Tuluyang tinalo ni Iyala itong si Parks. Susunod na makakaharap naman ang ating kababayan na si Alex Iyala, ang American tennis player na si Kathy McNally at inaasahan din na magiging maaksyon ang susunod na laban. Balik naman tayo sa mga balita dito sa ating bansa. Sinagot ni Attorney Michael Poa ang issue kung may tuturing bang unusual ang umano'y paggamit ng gamot bilang pabuya kapalit ng confidential information. Kasunod ng mga tanong na lumitaw sa nagpapatuloy na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Naging bahagi ng pagdinig sa Article 1 ng impeachment complaint ang issue matapos iharap ng prosekusyon ang mga acknowledgement receipt na sinusuri ng dating Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office State Auditor na si Attorney Roderick Wamil. Isa sa mga dokumentong ipinakita ay mayroong nakasaad na payment of rewards and medicines. Ayon sa testigo ay tumutukoy sa umano'y gantimpala kapalit ng intelligence information. Dito sa nakikita mong first quarter accomplishment report. Based on this first quarter accomplishment report, meron pong dalawang items dito na hindi kasama dun sa allowable confidential expenses under item 4.8 of the Joint Circular 2015-01. Anong ibig sabihin ng hindi allowable? Bawal? Bawal ba? Opo, kasi yung listahan po ng allowable confidential expenses under 4.8 ng Joint Circular ay exclusive. So kapag hindi po kasama doon, hindi po pwedeng paggabitan ng kanilang confidential fund. Aside from itong sinasabi mong bawal na paggamit ng confidential fund appearing in this document, meron ka pa bang ibang observation? Meron din pong line item for the payment of reward under item B po nung kanilang actual outcome and accomplishment at wala po silang sinubmit na any document
evidencing the success of the information gathering or surveillance activities on account of the information given by the informer as required po under item 4.8.5 of the joint circular. So itong linalagay dyan ng payment of reward, ang sinasabi mo, Mr. Witness, based on the joint circular, violation ba ito? Yes, ma'am, that is a violation po. Sa testimonya ni Attorney Wamil, sinabi niyang hindi niya matukoy kung aktwal na gamot ang ibinigay bilang reward at wala rin isinumiting dokumento na magpapatunay sa naging matagumpay na intelligence o surveillance operation na kaugnay ng naturang disbursement. Bilang tugon, sinabi ni Attorney Michael Powa na may paliwanag ang defense team sa isyong ito at iginiit na hindi dapat magbigay ng konklusyon batay lamang sa mga dokumentong iniharap ng prosekusyon dahil nagpapatuloy pa lamang itong presentasyon ng mga ebidensya at mga testigo sa Senate Impeachment Court. Anya ang buong konteksto ng paggamit ng confidential funds ay ilalatag pa sa mga susunod na yugto ng impeachment trial. That's an opinion of the witness, I think, no? That's an opinion of the witness. Syempre, there will be other witnesses to be presented, and then you will also have to wait for our evidence in chief for us to answer those things. Inyong napakinggan si Attorney Michael Powa, ang spokesperson ng Office of the Vice President at Defense Counsel ni Vice President Sara Duterte. Samantala, nanawagan naman si House Prosecutor at mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima kay Vice President Sara Duterte na harapin na lamang ang Senate Impeachment Court matapos na ibasura ng Korte Suprema ang mga petisyon na naglalayong pigilan ang pag-usad ng impeachment trial. Ayon nga kay de Lima, malinaw sa naging desisyon ng kataas-taasang hukuman na natapos na ang proseso ng House of Representatives at wala ng hadlang sa pagpapatuloy ng paglilitis dyan sa Senado. Dagdag pa ng naturang opisyal, wala ng dahilan upang mantala o kaya ay maiwasan pa ang impeachment proceedings. Dapat anya na makita at mapakinggan ng lahat ang ebidensya panahon na para harapin ni Vice President Sara Duterte ang pananagutan umano nito sa taong bayan, dagdag pa ng mambabatas. Nauna nang ibinasura ng Korte Suprema ang mga petisyong kumukwestiyon sa legalidad ng impeachment proceedings. Kaya nagpatuloy ang pagdinig ng Senate Impeachment Court sa mga artikulo ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa ibang balita naman mga kabongo, Star Nation, nasa ilalim ng Alert Level Alpha at Alert Level Bravo ang 18 probinsya ngayong araw, August 6, dahil sa banta na patuloy na pananalasa ng bagyong Maymay. Batay sa August 6 report na inilabas ng Department of Interior and Local Government Central Office Disaster Information Coordinating Center. Sa ilalim ng Bravo Alert, 14 provinces ang napabilang na kinabibilangan ng Abra, Apayao, Aurora, Benguet, Cagayan, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, Kalinga, La Union, Mountain Province, Nueva Vizcaya at Quirino. Ang mga naturang probinsya ay naasahang makakaranas ng malakas na bugso ng hangin na abot sa 65 km per hour. Nagbabanta rin itong heavy to intense rains sa mga nabanggit na probinsya. 4 na probinsya naman ang nasa ilalim ng Alert Level Alpha o itong Yellow Level. Kinabibilang ito ng Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac at Zambales. Ayon sa Department of Interior and Local Government, makakaranas ang mga naturang probinsya ng pagbugso ng hangin na abot sa 55 km per hour at moderate to heavy rains. Maaaring magtagal naman ng ilang oras ang mga naturang pag-ulan. Sa puntong ito ng ating balitan mga kabombo at mga ka-Star Nation, ayon na dadakuan na ho natin sa pagkakataong ito ang mga nakalap na ulat ng ating po mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Tutukan natin mga kabombo ang iba pang mga impormasyon mula ho sa ating mga himpilan. Yung masusing pananaliksik, mahalaga raw ayon sa isang business consultant bago pa man makilahok sa mainit na usapin kagaya ng kontrobersyal na Pax Silica. At kaugnay niyan, narito ang ulat ng Bombo Radio Iloilo. Binigyang diin ng isang business consultant ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa Pax Silica bago bumuo ng opinyon o magpasya kung ito pa ay dapat suportahan o tutulan.
Sa panayam ng Bombo Radio kay Ken Lerona, sinabi nito na mahalagang maging bahagi ang publiko sa usapin. Gayunman, nararapat munang tiyakin ang bawat isa ay may wasto at napapanahong kaalaman na nagmumula sa mga mapagkakatiwalaang sources. Ayon sa kanya, dapat ding isaalang-alang ng pamahalaan ang opinyon ng mamamayan sa pagbuo ng magiging desisyon nito hinggil sa proyekto. Kung pag-uusapan niya ang sustainability, maaaring pagkinabangan ang likas na yaman ng bansa. Ngunit kinakailangang tiyakin na ito ay mapangangalagaan upang patuloy ding mapakinabangan ng mga susunod na henerasyon. Anya, dapat ding suriin ang mga oportunidad na maaari nitong dalhin, kabilang ang pagpasok ng mga pamumuhunan, paglikha ng mga trabaho at pagpapalawak ng teknolohiya. Gayunman, kung nais naman niyang makamit ang mga benepisyong ito, kailangan munang masusing pag-aralan ang mga isyong may kaugnayan sa kalikasan, ang posibleng epekto nito sa mga sektor katulad ng mga magsasaka at mga katutubo, ang paggamit ng likas na yaman, at ang pangmatagalang epekto ng proyekto sa bansa. Ang PAC-SILICA ay isang US-led international initiative na naglalayong magtatag ng isang hub sa Pilipinas para sa isang umanong ligtas at matatag na supply chain ng mga teknolohiyang kritikal sa artificial intelligence o AI. Mahalagang manaliksik tayo at makinig, no, matutong magtanong ng mga tabang tanong tungkol sa maaaring positibo o negatibong epekto ng PAC-SILICA sa ating bansa. Napakahalaga rin, no, na kausapin natin ang ating pamahalaan, no, sa isang masinsinan at maayos at rational na pamamaraan para magbigay sa atin ang kumpletong detalye, no, ng mga factors na maaaring makaapekto sa atin, sa ating mga mamamayan, sa ating ekonomiya, sa ating kalikasan at sa ating mga komunidad na nakapaligid sa kung saan itatayo ang PAC-SILICA. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Diyan pa rin sa bahagi ng Western Visayas, mahigit 20 estudyante nakaranas ng mass hysteria matapos ang gulo sa paaralan. 16 anyos naman na mag-aaral may dala umanong kutsilyo. May report ang Bombo Radyo Rojas. Humigit kumulang 20 estudyante ang nakaranas ng mass hysteria matapos ang isang insidente ng pananapaka sa loob ng Hamindan National High School sa Hamindan, Capiz. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Hamindan Municipal Administrator MacArthur Baldimara, nagsimula ang insidente ng magsuntukan ng 2 minor de edad na estudyante sa loob ng silid-aralana. Dahil sa pangyayari na takot at tatarantang ang ilang mag-aaral na nauwi sa mass hysteria na nag-aapekto sa tinatayang 20 estudyante. Sa isinagawang investigasyon na pag-alaman na may dalang kutsilyo ang isang 16 anyos na estudyante. Ayon sa kanyang pahayag, dinala niya ang patalima bilang self-defense dahil umano sa panghaharas ng isang grupo ng mga 14 anyos na mga estudyante. Sinabi rin na ang naturang mag-aaral ay isang transferee sa paaralan na. Nilinaw naman ni Valdemar na hindi nagamit ang kutsilyo sa aktwal na pananapaka at agad itong na-recover ng security guard ng paaralan. Kasunod ng insidente, nagpaalalang lokal na pamahalaan na mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapadala ng anumang deadly weapon sa loob ng paaralan. Nanawagan din si Valdemar sa mga magulang na mas tutukan at gabayan ng kanilang mga anak upang maiwasan ang mga katulad na insidente at matiyak ang kaligtasan ng lahat ng mag-aaral sa loob ng paaralan. Nagkaroon kanina ng insidente dito sa Hamindan National High School kung saan may 2 estudyante na nagsapakan pero agad naman na naresponde ng ating pulis at nasa custody naman sila ng ating Philippine National Police. Yung isang estudyante nakuna ng isang kutsilyo, kaya yun yung nagbigay ng alarma doon sa school na agad-agad nag-lockdown yung school natin para maprotektahan ang mga estudyante natin doon sa Hamindan National High School. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Syra Joy Aluad Bautista and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Samantala, kunin natin ang mga update mula dyan sa Palacio Malacanang. Ano kaya ang reaksyon ng Marcos administration dito sa kinalabasan ng inflation rate na bahagyang bumagal, mga kabombo.
Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Bombo Dennis, ikinatuwa ng Malacanang ang patuloy na pagbagal ng inflation nitong July, ngunit iniyak na nananatiling mapagbantay ang Administrasyong Marcos sa mga banta sa seguridad sa pagkain at enerhiya. Sa press statement ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, bumagal ang headline inflation sa 6.2% noong July 2026 mula sa 6.4% noong June. Iniugnay ito sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga produktong hindi pagkain habang nananatiling matatag ang food inflation. Ayon sa palasyo, positibong senyales ang pagbaba ng inflation, ngunit patuloy pa ring minomonitor ng pamahalaan ang epekto ng geopolitical tension sa gitnang silangan at ng El Nino na maaring magpataas ng presyo ng pagkain. Binigyang diin ng Malacanang na magpapatuloy ang pagpapatupad ng mga hakbang upang mapanatiling abot kaya ang mga pangunahing bilihin, mapalakas ang seguridad sa pagkain, enerhiya, maprotektahan ang kakayahang bumili ng mga pamilyang Pilipino at mapanatili ang paglago ng ekonomiya. Ipinag-utos naman ngayon ni Pangulong Marcos Bongbong Dennis sa mga concerned government agencies na gawin na ang mga kaukulang hakbang kasunod ng bagyong nararanasan natin ngayon. Sinabi ni Jose Castro, nakahanda ang Pangulong Marcos sa anumang sakuna. Pangungunahan naman ngayong hapon ni Pangulong Marcos ang LEDAC meeting kung saan dadalo ang mga kongresista at ang mga senador dito sa Palasyo ng Malacanang. Ang tulong ay magaganap mamayang hapon. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Nasa gawa ang preemptive pumping upang taasan ang carrying capacity ng mga daluyan ng tubig. Ayon sa DSWD, sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian, umabot na sa halos 1.8 million pesos ang inilaan ng pamahalaan para sa humanitarian assistance sa mga maaapektuhan ng sama ng panahon. Namahagi na rin ang ahensya ng family food packs, ready-to-eat food items at sleeping kits sa mga lalawigan ng Benguet, La Union, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Albay at sa Zamboanga City. Sa kabuuan, umabot na sa mahigit 5 million family food packs ang inihanda ng pamahalaan para sa mga apektadong lugar, samantalang aabot sa higit 1.6 billion pesos ang standby funds sa buong bansa. Samantala, Bongbong Dennis, ikinagalak naman ni Lead Prosecutor at Batangas Representative Jervin Luistro ang naging desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang petisyon na kumukwestiyon sa proseso ng impeachment trial. Sinabi ni Luistro sa isang press conference ngayong araw, ang desisyon ng Supreme Court ay isang panalo ng taong bayan na naghahanap ng accountability. Dagdag pa ni Luistro, matutuldukan na rin ang usapin ng fishing expedition at mini trial. Sa ngayon, nakakapokus na ang lahat sa paglilitis sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Pakinggan natin si Representative Jervil Luistro. Sa impeachment court, isang pagkilala din ng exclusive power ng Senado to try and decide all impeachment cases. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumuporta sa Justice Committee ng House of Representatives. Nagpapasalamat din po tayo sa Supreme Court for upholding the constitutional power, of course, not only of the House of Representatives, but also the Senate as the impeachment court. Ito po'y isang maliwanag na indikasyon na talagang umiiral ang demokrasya at ang saligang batas sa bansang Pilipinas. So, I must say, perhaps congratulations sa sambayan ng Pilipino sapagkat napagtagumpayan po natin ang mandatong iniatang sa House of Representatives. Dismiss na po lahat ng petisyon na ito at malaya at mas masaya po nating may pagpapatuloy ang ating trabaho bilang mga prosecutors dito sa ginaganap na paglilitis before the impeachment court. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balik tayo sa balita tinutukan ng ating provincial station, ang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Parliamentary Elections, 95% ng handa. Halalan sa Setyembre 14, tuloy na ayon sa Commission on Elections. May report ang Star FM Cotabato.
Kinumpirma ng Commission on Elections na walang magiging hadlang sa pagsasagawa ng kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Elections na nakatakda sa Setyembre 14 sa taong kasalukuyan. Sa naging pulong balitaan na ginanap sa BTA Parliament, sinabi ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia na nasa 95% na ang kabuuang paghahanda ng komisyon para sa halalan sa Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao. Ayon kay Garcia, maayos ang takbo ng mga preparasyon at wala silang nakikitang dahilan upang maantala o maipagpaliban ang nakatakdang botohan. Samantala, nanawagan ng COMELEC sa mga botante na maging mapanuri at huwag agad maniwala sa mga kumakalat na maling impormasyon, kabilang ang mga usap-usapang hindi umano matutuloy ang halalan. The COMELEC is 95% ready with the holding of the election. Tuloy na tuloy ang halalan natin. Huwag pong maniniwala sa mga fake news, mga nagsasabing hindi matutuloy. At yan ang aking report mula dito sa Bangsamoro Region. Ako, si Bombosay Olis, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, sa Visayas at kahit sa Mindanao. Maging sa ibayong dagat, dapat updated ka. At narito mga kabombo, maaaring matunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa Luzon Region, partikular na ho dun sa mga apektado ng Bagyong Maymay. At unahin natin dyan sa probinsya ng Isabela, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Sa Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa City of Pines, Bombo Radio at Star FM Baguio. Doon naman sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi at dito sa Mega Manila, 102.7 Star FM Manila. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo manalangin ang Radio Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Nagkabuuan ang ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DUFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kuturan sa dugang mga balita kaga impormasyon diri man sa aton nga pagpangalagad. Sining karon sa aton sining mga kabombo nakaligad sining adlaw nabutang ni sa sa highlight diri ang natabo sa isa iya ka traffic enforcer kag isa ka driver sa pribado nga sasakyan kung saan nakuhaan sila iya sang video nga nagbayluana isang inumol sa tunga sang dalan. Di karon ining traffic enforcer mapasaka gid sang nagakigo sining kaso. Anong plastada, anong natabo sa diya, anong rason nga naglabot sa punto nga
Bayluanay gid sila sang inumol sang driver kag traffic enforcer. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Bombo Champ na pasakaan na sang panumbungon ang driver sang service utility vehicle na kuning SUV nga nagtapungol sa isa ka traffic enforcer sa may area sang Quezon Street, no? Area sang city proper. Based diri sa pagpakigangot naton kay Police Captain Melchor Tolentino, ang Chief of Police sang Police Station number 1 iya ginapahayag nga file na, no, ining panumbungon sining resistance and disobedience to a person in authority kag direct assault, no, ang file sinisang kampo karon sang enforcer, no, kuno ining traffic enforcer. Suno sa iya desidido gid, no, nga magpadayon ang ining enforcer sang kaso bangod nga ti unabes nagresulta ini, no, sang hindi maayos sining akto sa driver sa iya kagabilang isa ka law enforcer o kung sa idalom karon sang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office. Based diri sa pag-check sang otoridad, ang ining driver nagapangidaron mga 30 anyos pasaka kag subong man ang traffic enforcer nagapangidaron mga 60 plus years old, no? Bombo Champ. Based diri sa investigation sang kapulisan, nagagwa diri karon nga nag double park gali, no, ining driver dira sa area sang Quezon kay mabakal kuno sang welding machine. So bangod nga nagasablag ini sa may trapiko kay balamong ning area tamak busy ni, no, sa tion karon kon mga las 9 hasta las 10 hasta las 11, no. Bombo Champ, so palapitan sa nga traffic enforcer kagin hambalan, no, nga kung pwede nga hindi siya magsablag sa dalan bangod nga tinag double park siya. Bombo Champ, tigin saway una pero duway kuno namati, no, so gin balikan liwat sang enforcer sa kadua tubtob nga do tatlo gid kuno ka beses, no, so no, kay Captain Tolentino nga gin saway niya ining driver nga hindi mag double park kay nagasablag karon sa dalan pero way gid kuno pamati kag hasta sulihing nga gin kompronta, no, sining driver ang ining enforcer nga do kasubong blang do gina insist pagid sini, no, ang iya sini karon nga kinamatarong hasta sulihi nga naglabot sa punto nga may ginbuy-an sini nga no, mga makahang sinig tinaga kagasta nga buya sang inumol, no, ining nasambit sa karon nga driver sang SUV. Una tinagatinguha pa ning enforcer kay makon mo ti kung mag-edad ka mga 60 dumay na ina nagway mo sining habyog kakamot, no, tinagtinguha sa kung tani nga malikawan halin sa piyak nga side sang dalan hasta nga naklabot sila sa piyak nga side kag didto na nga na iguan, no, ating patanis sang enforcer ning sanggon masagang tong mga inumol galing ti makon mo ti mga edad 30 galupok pa na, no, ti hasta sulihing na iguan kag nakabalos man kuno ang enforcer, no, so no, kay Captain Tolentino Bombo Champ galing ti way manggid nagtugas ang dako sining kapilasan sa sining driver sang SUV. Doon di kuno maglapaw mga 1 minute, no, ang ila sining kumprontahan na isang naglabot sa punto nga may pagtupa na sang inumol halin sa driver karon sang SUV. So isa sa ginalantaw sini nga motibo nga nag-trigger gid nga naglabot sa punto nga ginunahan niya tong enforcer bangod kuno nga sa posible sa pagpangakig, no, sang suspetsado sining driver sang SUV. Bombo Champ nga ginsaway man lang kutani, no, sang traffic enforcer nga hindi siya magsablag sa dalanon. So no, gani kay Captain Tolentino may ligwa man gali kuno no, nga pwede siya maka park abis alunhan nga do hindi siya mag double park ka Bombo Champ pero ti way lang may baluan kun nga do didto gid siya nag-insist kag ginating mapang sang enforcer nga kun pwede nga halino lang sa lakyan pero ti imbes nga mo nang natabo gin kumpronta kag hasta nga may naglabot sinis punto nga abuya, no, sang inumol ining driver karon sang SUV Bombo Champ sa aton sini ang mga kabombo. Aribla, no, ang unang kabahin anay sang pahayag ni Police Captain Melchor Tolentino, ang Chief of Police sang Police Station 1
sa may interview diri sa Bombo Radio. Kagabi na kagayon ini siyang kapaidalom sa inquest proceeding ganito sa kaan sa reklamo nga resistance and disobedience to person agent of person and authority kag direct assault upon agent of person and authority. Okay, based sa initial investigation, ano gid ang senaryo kahapon, sir? Bali ning kuidado nga salakyan nga gina maneho sang suspetsado nga driver. Nagka-double park in skillet sa tubang sang sa construction na company no o konkwanda ng hard establishment to commercial sa area sa Quezon State. So naging saway ini siya sang kwan sang ato ni traffic enforcer tungod kwan na siya double park. So yun pasaylo. Pero wala ini nagpati no. Pag sa ikaduha nga tayon, palapitan sa aton nga traffic enforcer so lagi apon sa nagpati kag dito. Sa ikatatlo nga tayon gin pangayuan ni siya sang lisensya. Kapag wala siya nagpakita o kung nagpresenta sa iyang lisensya sa ato traffic enforcer, ay dito minatabo sinaptanay ko sa iyang bangod sa iyang pag-resist no sa aton nga traffic enforcer. Ay dito makita man sa video nga nakapost no again na atake niya ini aton nga traffic enforcer. So nagbalo sa aton na traffic enforcer dito na dan sila sa aton patrol so kung man ginambagan niya sila sa mga kwanman mga bystanders man sa palibot kaya inaresto ang inambitan niya suspetsado nga driver. Ang pag-approach ka traffic enforcer sir basi kun dogin hura-hura man sa dogin kamusta? Negative kay katatlo ni siya gin-approach sa aton nga traffic enforcer. Ayo sa actually ginpasaylo lang ini siya. Yung parang tinutuyo niya sang traffic enforcer nga pasaylo lang kay tiga double park. So lagi din na nagpati no. Kaya katatlo gid siya gin-approach sang traffic enforcer hasta sa ikatatlo nga tiyon. Kumuna ito uwi kasi sa hindi mayong masugulanon sa aton traffic enforcer. Hasta naglapot sa pagpang-atake sa aton traffic enforcer. May mga pilas ang magtimbang nga bahin sir? Ini nga aton nga traffic enforcer may mga pagpiraso sa butkon tapos siyempre nagbalo ang traffic enforcer naton sa pagsumbag niya makita man sa video na iko ini siya sa ilong ang aton nga suspetsado. Ano kalawig sir ang ilang baylohanay sa mga inomol abernos nandun gano'n nag-interact sila ano kalawig? Dasig mo lang timingan lang to kay medyo samtang kapadan nasa results tunga sang Quezon. Dojo time man lang sa lakyan ng itong mga wala man sila mabungguan. Wala magitlapot isang minuto. Bali according sa nagpadulong sila para magbakal sang to the welding machine. So, kasi siyempre, ang aton traffic enforcer na tayo, ginamintinahan man nila ang katawhay sang dalanon dira, kaya may mga tinion, especially sa mga rush hour na traffic na dati kung pabayaan nila na karon nga naga-double park da. Posible nga sa magtugang, itok ang aton nga traffic code sa ang dalan. Okay. Pero may mga space pa man sa iban, sir, nga area nga ati ginsaway niya mo, may mga space man sa iban nga dito sa PPD makapark? Ito pwede sa babaw-babaw, makita man dito nga tulutawhay dito, pwede masakahasad sa kilid. O dito basic yung posisyonan niya, kaya naka-double park dito siya, may sa tubang mismo sa commercial establishment ka na, may naka-park, double park siya. Kaya kung may space na makapark man na sila mo. May parking space man na kung bakante man lang, kaya hindi bakante na double park siya, ipa-forward siya dito sa piyak. Nabatian si Police Captain Melchor Tolentino ang Chief of Police karon sa Police Station number 1. Based sa initial investigation, away magkuntani sa plano to nga mag-retaliate patong traffic enforcer bumbutsam tikita man ganis video nga daw kapilaya patong nga isagang no ang kamot niya kisagan ni itsura na to ginasagang mo. Sa enforcer hasta sulihin nga ti tawo lang man siguro ti sa pila ka beses nga tupa sa ginomol nga batyag mangguro sakit
No, ti tagatigwa man sa nga magbalos do may igo to sa ilong ang driver bumutsamp no sa pagtingwa sini nga kung paano nga ti madepensahan makuntani ang iya sini nga kagalingon. Ti good lang wise ang natabo abing do na bungguan kay bala mo halin sa piyak sini nga side no sang dalan sa din natabo tong una sini nga confrontation sa magtimbang sini nga bahin sumaylo panispiyak nga side sang dalan bumbot samp hasta nga didto na nga naglabot abis punto nga balos maning enforcer kung paano nga kung mahimo man nga depensahan man ang iya sini nga kaugalingon bumbot samp kasunod sini nga sambit sini karon nga confrontation sa nasambit sini karon nga area. So based diri sa pagpahayag dugang ni Police Captain Tolentino, isa man ni sa nakita sini karon nga mangin lesson kuntani no sa mga motorista ang Pero palabahon. ara man mo Jomar ang driver sang SUV nagtubangay sila nga duwa sang enforcer sa tuwag sing ani sa police station. Yes, ang driver gin aresto gid bumutsamp. Naresto gid siya. Naresto siya kag gin filean pero based sa kay Captain Tolentino available man nimo ang gin file sini nga padumbongon karon sa driver bumutsamp. So based on gani according ani kay Captain Tolentino, way man kuno sang mapinta sabi nga mga tinaga gimbuyan ng traffic enforcer batok sa driver nga nag-provoke sa driver nga tapungulon siya. Duay man ang do siguro ti ang part lang kung paano nga magsaway bla sa doy ka tatlo kunok beses na magbalik-balik mo. Ti butsilingon sa driver gid ang problema. At ti laban-laban kay amo nang paglantaw kung way man lang abis sa resistan mga isa lang kasaway kung tani kung mahimo pa lang sundo na kung anong ginamando da sa enforcer. Kag ti kung si Colonel Garbanzos pagani sa madungduman ko basta may mga kasubong sina nga mga ginadumilian gid such as the double parking na why na palo pasensya pero tingin pasensya pa sa gani isang traffic enforcer Bombo Jomar katatlo pa sa gin remind. Tatlo pa. Ti sa driver gid ang problema guro. Tiyo mo nang isa sa nakita sini karon Mucham. Kag the bention matuganiligan sa Garbanzos nga sa part sa enforcer may maximum tolerance mo. Yes. Tikita taba ko sino tong do naguna provoke to. Bumutsam kag siguro ti bangod nga ti tawo lang man siguro na sakitan man mo to nga nagatingwa man kung paano madepensahan man kagulingon isang enforcer bumutsam. All right. So sa aton sini nga mga kauturan nga mga driver ano gid kita sunod lang kita sa mga pagsulundan mga ordinansa kung gutok ang parkingan sang ginabaklan naton nga establishmento komersyal kay ti Dalan Mabulo Delgado ni no? Quezon pa. Quezon. All right. Full pack gid man na hilabi pa kung makabig naton nga rush hour bala. Yes. Pwede ka man siguro kayo nga ti Chief, Sir, dasig lang ko, mabakalan ko sa kamunyo. Ti kung nambalon ka dira nga hindi pwede mag-double parking, ti basi ko pwede ka man kayo nga ti Sir, dinta sini pwede makasaylo nga makabakal ta sang ano man, sang kinanglanon ta di sa sulod sang hardware. Mga amusin na bala, madala man lang ni sa matawhay nga istorya mo Jomar mo? Ati amuged pero ti kun ibilin niya iya nga slakyan sa tunga na iya sang dalan why man siya sa may bilin dira nga driver or whatsoever nakasar do ay parking ilang yung slakyan niya nga ti daw kasubong tag-iya siya kadalan kag why siya siyang konsiderasyon siya isig kapariyo ti hindi naman yung sakto. So bunang nakita sinidya no bambutsam ti nakadepende na kung ano ang dalagan sini karon man sa side Banabi no sang
driver for base initial investigation nga makatatlo gi kuno ka beses no nga gintinguan kung tani nga sawayon man asang enforcer. By the way, ang nagvideo nga ni sa sulod sa salakyan sa dashcam ni Bambutsam halin siya sa may Delgado no, so paliko siya dira sa intersection bla sa may Quezon, Delgado Quezon. Paliko siya patuo no, tinapos ka na to sa may Ledesma. Diretso ko na to no nga corner sa aton sa mga kabombo. So kadungan sining nasambit sining insidente nagpanumdom diri ang police station number 1 sa mga motorista nga tipalabaon gid no ang pasensya kag dapat ipabilin gid ang pagkakalmado no kunara sa tunga sang dalan o kun sa hikad man sang dalan so no gani kay Captain Tolentino gamay man ni kun taning bagay mo no nga way no yan naglabot sa punto sini nga pag bayluhanay no sang inomol sa magtimbang sini karon nga bahin Bambutsam kag sunugan ni sa iya basta kun aras dalan ti dapat sundon gid no ang aton sining batas trapiko no kumbaga kag ti dapat gitagaan no sang pagtakod ang mga traffic enforcer nga mo ni sila magpatuman karon sang traffic law adri sa syudad sang Iloilo. Aribla no ang mga mensahe dugang no ni Police Captain Tolentino sa mga motorista Bambutsam. Pinaka-importante gid nga lesson nga makuha na dire. Pasensya, pag kalma bla kay tan-aw naton sa gamay nga diferensya. Ito na pati man ang aton yung driver sa traffic enforcer do wala man kami sang nakita nga diferensya sa kuan sila no pag-approach. Kaliti kung kaisa bla ti medyo patayog-tayog man ere. So hindi man gusto sa wayon. Pagka-pilosopo bla tanaw naton katatlo sa approach sa aton nga traffic enforcer. Kag of course pagsunod sa trapiko Sir Jom no. Pagsubuman pagrespeto sa aton mga sa traffic enforcer ay siyempre mo-consider na sila agent of personal authority. Ay kapatuman na sila sa patawahayan sa trapiko sa syudad sa Iloilo. Siyempre obligasyon nila na gatabaho lang na sila ang ilang katungdanan bilang traffic enforcer. So tagaan taman sa gamay nga respeto ang aton mga enforcer. Ay kung wala na sila, itaman gyapon nga mga motorista maganto sa kagutok sang traffic. Nabatian si Police Captain Melchor Tolentino ang Chief of Police sang police station number 1. Sige highlights niya no nga dapat sundon gid no ang mga personal authority kay balad mo ang drang area traffic kit banada no bisan hindi gani rush hour do pamatsagan ta do rush hour do tanan ng oras do rush hour na da sa area balamo dra pa nagalabay daan mga jeep halin bilya bla kunig masala na ari balo tapos naga naga-cross mada ang pila sa ka mga privado sa salakyan Bambutsam pa mo nakabig sa nga busy road sa may nasambit sa karon nga ang area Bambutsam. All right. Sa piyak sa nga bahin dalontan lang update lang niya no kay nati sa pila ka bahin sa syudad nagdadanaw gid no ang dalanon naton especially diri sa may corner Rizal may Rizal Mapa Street no diri kinas may area sa mapa Bambutsam mga estudyante ga katin-katin bangod sa sining stagnant water diri sa kilid sang area na no sang putwalk sa aton sa mga kabombo ti isa to gani kina kag obra sa kilid no sa dako man sini nga mall basa gid to stocking ya guro kay ginlosong ti way na choice mo grabe dalom tubig so bag-o lang nagapatigayon sa diklaging ang Iloilo City Engineers Office diri sa area dugin akakas nila ning takop diri ka drainage Bambutsam diri sa area sang mapa kagin pasuyupan no ti mayo lang kun makita mo subong ang sitwasyon malamala na no ang part diri sa dalan Bambutsam although kay na do nagsubside pero tama kinay sa aton sa nga makbombo ti mayo man ni kadugin diklag na kag subong ti way ni kaw sang duay ka na sa lapakan diring basa no diri sa Benasambit sa area. So mayo man at least ka daw na tigaan man ni karon no sang itulpangod sang city engineers ang pilasin ni ka mga sitwasyon sa mga dalanon naton diri sa may syudad sang Iloilo Bambutsam. Tama na ka malang ginaparkingan ka motoro?
Malana, no? Ito yung mga motor gin tanghalin, may mga salakyan pag ganiin kalabilin, pero duwain mamalabot ang gray dia, no? Gray kag ano ni man. Duwa na kabilog na eh. Do green, no? Duwa na ka gray. Duwa ka gray, isa do light eh. So mayo man at least siguro ti sa iban pag itong lugar do gadali to kidang city engineers basi may mga kalkalon pa sila. Bumot sa bala ano may ang sudad daan way ganay ulan gabaha. At yan ba ni karon ga ulan. So manang latest nang update sini karon sa pila ka area no diri sa may syudad sa Iloilo. All right. Update ini si Bombo Jomar Consumo Villa. Ini si Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. So, anong ugat sang ginawayan sang nga naglabot sa punto nga nagbayluanay gid sang tapungol or inumol ang traffic enforcer kag ang driver? Double parking sa BC Street. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Tigin sa Wayman sang traffic enforcer hindi lang kay makaisa, makadua kundi tatlo gid ka beses. Gin attempt nga pangayoon ang iya sining driver's license pero nagpamalibad siya nga maghatag sa baylo imbes nga driver's license ang iya ihatag, inumol ang ginhatag niya sa traffic enforcer. Engineer, mga ko sang imo bulig, basi kung pwede mo masulusumin bala ang video, kay do tama siya kalayo, para nga makita sa aton sini nga mga kabombo nga naga-monitor subong. Diri sa aton sini nga pag pangalagad sa bumbuanay sa udto, no? Ining daw ano lang naga-taping sang isa ka pelikula, no? Bataon aktor sino abi? Choco Martin abi, no? Bao Choco Martin. Kag tigulang ti may edad-edad na mga sino man, kontrabida man, mga iduman sano, do balaan gid kun anong nanamenta, no? But anyway, na sa aton sino mga kabombo. From the beginning, gidla engineer, Leog ko please, once again, itong pangayo sang pagpangayo sang tawag sing gani, driver's license, imbes ka driver's license ang yatag, inumol yang ginhatag sang driver, ti medyo aggressive katama ang ining driver. Timan. Naghaboy na sa tapong. Nagbalos man ang nakaigo man ang traffic enforcer. Hindi man magpaperde si tatay bisan 61 anyos pero ang hakyaw ya. Ang habyog ya ga ano man. May sipa pa ganing paman. Matiraw man si Tiyoy, no? Iti siyempre dipinsan niya man iya sini nga kauglingon sa aton sini nga mga kabumbo. Diya mo na blang hambal nga kung ginasaway na kamo sang traffic enforcer, no? As a matter of fact, duha ka beses nga tsansa ang ginatag sa iya, tiwaygid, siya pa yaang namersa, and as per the investigation ng police station number 1, why man kuno sang mga mambal naton abi mga tinaga nga hindi mayo gibuyan traffic enforcer. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ibasta na lang kuno iya nga nanumbag dayon ining driver sang SUV. Pero tingin pasakaan gini sa sang nagakigo nga panumbongon kay arestado ini siya. So, a simple traffic violation nga naglabot sa pagbiniluanay isang inumol kay mainit ang piyak nga partido. Pero may araman sang isa ka double parking, no? Nga hitabo, ipasalamat lang ani kay peace-loving people.
ang tag-iya sining slakyan nga ni. Oh. Sa aton sining nga mga kabumbo, oh. Pula nga slakyan. Oh. Nag-double park, oh, sa nakapark man dira nga slakyan ti. Magwa kung tani ning isang kasalakyan, hindi makagwa. Why man nakahazard, kag why sang driver sa sulod sang salakyan. No? Kampiyon pa ning salakyan yaw. Pula, bag-o. Oh, gin-blur ta lang na para nga hindi man makita ang iya sining plate number. Sa aton sining mga kasimanwa. No? Galing ti bisan ano ka bag-o sa plate number ya kay tampuhaw ang driver, dito why mangyapon sang kapuslanan. Sa aton sining mga kasimanwa. No. So, mula na. Akon gapati ko sa pahayag ni Police Captain Tolentino nga hindi tanan nga bagay mapagi sa init sang ulo. Oh. Di kung ginpagyan lang ginpagi lang to sa init sang ulo ang kasubong sa tuyang sitwasyon, di kunti ang resulta ya dako pagid nga problema. No? But in the first place, sa aton sini nga mga kuturan, basta gani may nagapark sa kilid nga salakyan, no? Hindi mo't silingon kay kumo nagaparking dira, hindi na siya maglakat kay way ka kakakilala or way ka kabalo. Kung anong iya sini nga mga day-to-day activities, sabisan diin man lang kag kung ano man iya nga salakyan. No? Kati anytime, mahalin siya, may kantuan siya, may emerhensya, ti dapat mahatag kagid sang ligwa and first and foremost pagid, no? Ang dala na dira hindi na iya parkingan. Kay may pay parking. Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Bangod nga busy ang nasambitan sini nga may adlaw, bangod weekdays, tiway man guro matulupang dan dira sa aton sini nga mga kasimanwa. So hindi mo iya pag-irason nga ti dira ka man lang. Oh. Ang pamangkot sa dira ka man lang, sa kay sino ka naglisensya? Sa aton sini nga mga kabumbo. So be considerate man sa aton sini nga mga kuturan. Oh? Amo na bala, engineer, bago sa lakyan mo, whether ginbakal mo ina fully paid or installment, and as per my understanding, ang installment, kinanglan mo mag-cash in sang at least 20% sang presyo sang salakyan. So, if you can afford, no, nga bayran ina cash, or you can afford sang 20% nga down payment, for sure, you can afford the 25 pesos nga pay parking fee. Hindi ba, engineer? Sa aton sini nga mga kabumbo. Nabayran mo gani cash. Nabayran mo gani installment 20%. Monthly may ginabayran ka. Ahaw 25 pesos. Mangunyadi ka, hindi ka mangita sang plastaran nga may pay parking. Kayang utok mo ya balinuan, madouble park ka lang ya. Oh? Why kaya sa nga labot, basi ko ng tag-iya sina, why pagkapanyaga? Oh. Basi may emerhensya? Basi may kantuan nga importante? Ang rason mo kay dira ka man lang? Oh. Hindi na iya rason nga dira ka man lang. Oh. And siguro, I would suggest nga dapat i-reprimand ini siya sa aton sini nga mga kabumbo. Ining nasambitan nga driver nga ini. Oh. Tay nga panawagan kita sa Land Transportation Office sa kay Director Didoy Hidospan. Oh.
ngati may mga driver pagaliyang ang ila sinipaminsaron nga mas labaw pa sila sa traffic law. Hindi naman insakto mag-abo sina kag ang dalan kaya ginapaparkingan magluwas sa pay parking. Hindi ka na i-allowed nga mag-occupy pa sa another lane. Sa aton sini nga mga kabumbo, bisan nag-hazard ka pa gani, bisan nga ra ka pa dira nga driver or tag-iya. Kasubong sang iban, kung wala dira iya sang available nga parkingan sa imo kalantuan nga establishmento, pangita ikaw sang lugar nga pwede ikaw makapark. Bayad ka 25 pesos. And once again, sarangan mo gani kung cash na, kung fully paid na, or installment man, sarangan mo gani, ahaw 25 pesos, di ka kasarang. Kung wala ka, hambala lang ko. May 25 pesos ko diyo, di na ito akong bag. Ito to. Tawgilan di si engineer kay paduhol tadas dalo mo. Di gani, aras mong burudjain. Kulaman tala to na 25 pesos kay mong burudjain. No? Hindi nga magtuga kay mo yan sang uhuol sa imo sinisig ka pariyo. Sa aton sinimagkuturan. Tiyan mo na. Pasalamatan talang kung may mga tawo nga ti mas gina-prefer nga palawigon ang pasensya ikumparar nimo sa natabo to ya sa driver sang SUV kag sang traffic enforcer nga ti naglabot ya sa punto nga ilinaway sila. 34 minutos sa nagaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwadugang pagin-sini nga mga balita kag impormasyon. Congestion rate sa nga prisuhan sa BJMP nagnubo. Bangod ginpabaskog ang decongestion na program. Kag dugang pagin-sini nga mga balita kag impormasyon sa aton sini pa nga pagpalayag pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras 34 minutos sa kaligad sa takna Laura. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela. Mga nanay kag tatay, markahin ang August 10 to 28, 2026. Protektahi ang ating mga kabataan bakit sa tipdas kag bakayha paagi sa Measles Rubella Supplemental Immunization Activity sang Department of Health to Western Visayas Center for Health Development. Ang bakuna libre, luwas kag epektibo para sa mga kabataan. Bisitahon ang ating mga sentro, fixed and temporary vaccination sites. Magpabakuna, magbinurigay, magparigon sa proteksyon sang aton komunidad. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 2 to 8, 2026. Ang August 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ng akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments.
ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sa First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa August 7, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa kagangiang nga banda, magabalik sa sining weekend to deliver another great musical show sa concert at the Plaza Presents, the Totong Villeros Band, kicking off alas 6 ng gabi sa August 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa August 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung
Ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagan sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Okay, so i-check naton ang linya ni Bombo Glinette Delit. May kaltanan ini sa Japon sa traffic enforcer. So ginatugyan ni sang ICT-TMO head sa traffic enforcer. Now, sa aton sining mga kabombo, sa sining lihok niya, batok sa nagsumbag sini sa iya. Bombo Glinette sa report, please go ahead. Bombo Cham, hindi na magpasaka sang separado o kon independent nga kaso ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kon ICT-TMO, may kaangtanan sa insidente nga nalagkipan sang ila personnel. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo, ginsiling ni ICT-TMO Head Retired Police Colonel Aldarico A. Garbanzos nga sa nagliligad nga insidente sang komosyon sa tion sang traffic enforcement, nangayo dayon sila sang bulig sa pulis matapos ginaligar nga ginsakit ang isa nila ka personnel samtang nagatuman sang iya obligasyon. Suno kay Garbanzos, gindeklarar nga arestado ang motorista bangod ang natabo angot sa kaso nga direct assault upon an agent of a person and authority kag na-increase na ini. Gindugang pa niya nga ang amo nga kaso ang ginpasaka batok sa motorista kag wala na sang lain pa nga independent nga kaso nga ipasaka ang ICT-TMO. Suno pa sa opisyal, mas maayo kung ginistoryahan anay ang sitwasyon. Ginhatagan man niya sang pahanumdom ang publiko nga kung may reklamo batok sa ilang mga traffic personnel, mahimo ini nga idangat sa opisina sang ICT-TMO bangod may ginpatuman man sila nga zero tolerance policy batok sa anuman nga pagpang-abuso sang ilang mga personnel. Ginpahayag man ni Garbanzos nga kabahin na sang trabaho sang ilang mga enforcer ang pag-atubang sa nagkalain-lain nga pamatasan sang mga motorista sa dalan. Suno sa iya, ginpaandam niya ang ilang mga personal nga posibleng sila mainsulto, mahikayan o kung mahatagan sang hulga apang ginatugyan sa ila nga magpakita sang maximum tolerance kag likawan ang komprontasyon.
apang kun may matabo nga physical nga pag-atake o kun may malapas sa ila katungdanan samtang naga-enforce ang ila mga responsibilidad suno kay kanbansos may katungdanan man ang ila personnel nga magpa-blatter o kun magpasaka sang angay nga kaso agod maprotektahan ang ila kaugalingon kag mapanabat ang responsable. Bobo Sam? All right. Aton pamatian ang interview kay ICT-TMO Head Retired Police Colonel Aldarico A. Garbanzos. Ang natabo sinabi at the time kapag commotion and then may assault nga natabo sa aton nga personnel sa Quezon Street. Ini may nag-aging police. The time so nangayo sila sa police assistance. And then gin-inform ako and then siling ko i-declare digid na arrested because that is already an assault. Assault upon an agent or person in authority. You are performing your job. Saway mo nga hindi pwede mag-park dira. But yet, ang tuition hindi mayo pagki din assault ng person. Sa muna to, ginpailan natin siya sa direct assault and na-inquest na inakagabi and muna ang resulta kung ang motorista wala nagapainuino pag hindi malaba pasensya kung pwede malang na maistoryahan o kung may mga complaint sila hindi sila kadangat dili sa amon opisina kay zero tolerance man niya kami sa amon mga personnel na hindi man maayo ang operation. Ano ang directive natin sa mga traffic enforcer if presented sa motong situation? Ini since nga nagpungko kita diri, gina-part na ini naton nga contingency sa ilang obra. Since nga may enforcement function sila, so gina-expect, ginapahibalo ko na sila, expect nila nga damo-damo sang lain-lain nga behavior sa dalan. So ini dapat kabalo ini sila mag-deal and expect nila ning insulto na sila kung isa kaya na sila kung isa i-threat na sila but still ang amon dira guidance dapat maging maximum tolerance and get away from ina nga mga classes ng trouble. Ang amon lang yati pa-blatter kita and then mapailang kita sa kaso. So with that, so amo na yang amon na diri nga ginaobra na para ang amon mga personnel. May anuman may ginanuman sila yang ati hindi pwede nga kami simo-simon may right na sila nga mag-file sa kaso. Nabatian ang interview kay ICT-TMO Head Retired Police Colonel Aldarico A. Garbanzos may kangtanan sa hindi na pagpasaka sang kaso independently sang ila opisina. Bobo Tom? All right. Ini si Bombo Glenette Jimenez Dennis and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Glenette sa imo sini rejoin the report. Ang biktima na to traffic enforcer mo ning nag-file sang kaso sa aton sini nga mga kabumbor sang complaint. Ti tubangon lang isang driver amo nang resulta kun mangibabaw ang init sang ulo. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby kay check pa naton balita ni Bombo Siren Nases ining decongestion program sang BJMP nakabuligid sa sining pagpahalog sang mga lock-up cell sa idalom sang Bureau of Jail Management and Penology. Kag istoryan taman karon sa aton sining mga kasimanwa ining pagtingob sang puwersa ni former punong barangay Ricardo Nino kag punong barangay James Cunlo dira sa Barrio Obrero. Tigin suportahan ko nung isa kag isa para nga sa katawhayan kag kadalagaan sa mga pumuluyo sa nasambit sining barangay.
Standby ka mo kay Plastar tama na ng balita diri man sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kung ninyo sini madumduman nagpangatubang sang isa sa mga pagpanghangkat sa bahin karon sang Bureau of Jail Management and Penology ang kagutok sang mga person deprived of liberty. Ginpatigayon ining decongestion program kaga suno sa pamunuan sa BJMP dako gid sini ang nabulig. Check ta si Bombo Sairina sis may follow-up report. Bombo Sai, sa report please go ahead. Bombo Champ, nagnubo sa 281% ang congestion rate sa mga prisuhan sa Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP halin sa 392% sa nagligad nga tuig bisan padayon nga nagadugang ang numero sang persons deprived of liberty o kon PDLs bangod sa ginpabaskog nga decongestion program kag padayon nga pagpatindog sang dugang mga jail facilities. Sa interview sang Bombo Radio kay Dennis Rocamora, Career Executive Service Eligible Deputy Chief for Administration of the Jail Bureau, sa tion sang 35th BJMP Regional Office 6th Anniversary Celebration nga may tema nga BJMP at 35, disiplina at responsibilidad sa serbisyong may kredibilidad. Ginpahayag sini nga nagapadayon ng BJMP sa pagpatindog sang bag-o nga mga jail facilities, agod mapahagan-hagan ang mga detention facility kag mapalapad ang kapasidad sa mga presohan sa bug-os nga pungsod. Sa piya ka bahin, ginpasalamatan man ni Rocamora ang dedikasyon sa mga personel sa BJMP nga mo ang nagabulig sa kauswagan sa mga programa sang ahensya. Ginpabutyag man ni Rocamora ang mensahe ni Jail Director Efren Nemenyo, DPA Chief sang BJMP nga nagapasiguro sang suporta kapag atipan sa mga miyembro sang BJMP basta magpadayon lang sila sa ilang maayo nga pinamatasan kag gusto nga pagtuman sang ilang nga mga katungdanan. Kagdugang pa diri niya nga ang mga personnel nga nagapakita sang dedikasyon kag maayo nga performance paghahatagan sa nagakaigo nga pagkilala lakip na ang oportunidad para sa promosyon kag iban pa nga mga insentibo. Yari pamatian naton ang nangin pahayag ni Dennis Rocamora, Career Executive Service Eligible Deputy Chief for Administration of the Jail Bureau. Titingnan mo, parang bata pa rin naman yung BJMP, no? Kumpara sa ibang agency. Pero marami nang narating ang BJMP. Dati kasi nung isa ako sa mga nauna sa BJMP dahil during infancy pa lang ng BJMP nandiyan na ako. Talaga napakahirap ng kalagayan natin noon. Sabi nga nung ating hepe kanina, yung binasa kong message ng ating hepe, dati noon kukunti lang talaga yung mga personnel natin pero talamak yung overcrowding. Kunti lang yung personnel pero napakarami na ng preso, masikip na yung mga kulungan natin. Pero ngayon habang nadadagdagan yung panahon, dumadami yung ating mga persons deprived of liberty pero bumababa naman yung ating congestion rate. Kumbaga habang dumadami yung ating mga preso, lumuluwag naman yung ating mga kulungan. Yan kasi ang number 1 na programa ng BJMP, yung decongestion. Sabi nga kumpara last year na nasa 392 ang congestion rate natin, ngayon 281% na lang. So despite na dumadami yung mga preso natin, lumuluwag yung mga kulungan kasi ang BJMP ini-intensify namin yung aming mga decongestion programs at pinaparami namin ang aming mga jail facilities. Nagkakaroon kami ng construction ng maraming mga jail facilities. So yun ang pinakamaganda doon kasi nga ang number 1 kasi natin na hangarin ay dapat maging makatao yung kalagayan ng ating mga preso or ng mga PDL. So kung nagsisiksikan sila sa loob ng kulungan, una-una hindi na kaagad makatao yon, di ba? So yung mapaluwag mo man lang yung kanilang kalagayan sa loob ng kulungan ay malaking ginhawa na para sa kanila. So decongestion yung aming number 1 na programa na ipinagmamalaki sa ngayon. Message po sa lahat ng mga personnel at mga ibang staff po ng BJMP na though alam naman po natin na sila po yung behind ng success ng programang ito, sir. Ang sabi nga ng ating hepe kanina, no, doon sa kanyang mensahe, na sagot niya ang lahat ng mga BJMP personnel basta ayusin nyo lang ang pagtupad sa inyong tungkulin. Kung hindi naman daw nakikita yung inyong mga magandang ginagawa, mapapansin niya ito at mapapansin at yung mga gumagawa ng mabuti ay pwedeng ma-promote o pwedeng magkaroon ng kaukulang recognition.
nabatian ang nanging pahayag ni Dennis Rocamora, Career Executive Service Eligible Deputy Chief for Administration of the Jail Bureau, Bombocham, kagdugang padirinong kabahin man sa patagayon nila nga 35th anniversary, ginhiwat man ang awarding ceremony bilang pagkilala sa mga agencies man nato, no? Kabilang na diri ang mga BJMP's Best Regional Awards, lakip na ang Best Staff Officer, Best Senior Officer, Best Junior Officer, Best Male Saga Female Junior Non-Officer, Best Non-Uniform Personnel, Best Provincial Administrator, kag mga Best Jail Warden sa nagkailain man nga mga ahensya. Kay dugang man diri, nagapanguna man ang mga jail unit sa Riyon sa no, pinaagi man sa paghatag sang award sa unit awards kung sa diin gina-proklamar ang Provincial Jail Administrator's Office ang iya panwasang antike bilang Best Provincial Jail Administrator's Office of the Year, ang San Jose District Jail bilang Best District Jail of the Year, Rojas City Jail Female Dormitory bilang Best City Jail of the Year, kag Buena Vista Municipal Jail bilang Best Municipal Jail of the Year. Kag naghatag man sa special awards ang BJMP sa mga national government agencies, local government units, educational institutions, pribado nga mga organisasyon sa giban pa nga mga partner agencies nga nagasuporta gid sa mga programa kag inisyatibo sa BJMP sa ibang pagin nga siya diri sa Hirigan. Kagabahin man sa awarding ceremony sa pag-celebrate sa 35th anniversary, bilang pagpasidong og ini sa mga dedikasyon sa mga personnel kag mga agod sa maliguon pagid nga pag-partnership sa ibang pagid nga mga sectors, agod padayon man ang pag-uswag ang pag-palig-on sang serbisyong publiko. Bogotang. All right. Kini si Bombo Sairin, Nasis Editus Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Sairina sa imo sini nga report. Nga gawon ko balita ni Bombo Erika Quinto kay ginalauman sadto nga may iara sang contender dira sa pagkabarangay kapitan sa bahin sa Barrio Obrero. Pero si former punong barangay Ricardo Dino Jr. Masuporta na niya sa kay punong barangay James Kunlo. Para kuno sa katawayan sa Abanwa, para sa katawayan sa barangay Barrio Obrero sa distrito sang Lapos. Timing man kino may mga selebrasyon or kapistahan ini sila nga ginapaabot dira karon. Check tabla si Bombo Erika. Bombo Erika, please go ahead. Masadya kad alive ang barangay Barrio Obrero kung i-describe ni punong barangay James Kunlo. Sa interview sa Bombo Radio, iyabing pahayag nga tungod sa liwat nga pagsanid puwersa nila sang anay purong barangay kag subong kagawad sa Barrio Obrero nga si kagawad Ricardo Dino, dako ang iya pasalamat nga pisar sa mga pagpamahog kag pressure nga nakatungtong sa abaga sang anay kapitan, ginpili sini ang paghiliugyon. Gindugang pa niya nga nagdesisyon sila nga mag-upod para man sa katawhayan nga mabatyagan sa mga tao sa barangay kag para man sa ilang mga lider agod hindi man matunga ang suporta sa mga ini sa barangay Barrio Obrero. Ginpasalig ni punong barangay James Kunlo nga wala sang dapat ikakulba ang mga tao sa barangay kay ara ang suporta sang Kunlo kag Dinyo sa isa kag isa. Tungod diri nadalaw man ang nasambit nga kapitan nga mangin mas matawhay ang palaabuton nga eleksyon para sa ila barangay. Aminado man siya nga mas mapagros ang ila barangay kung sila nga duha ang magkaupod. Kasubong, iya ginpahayag nga nag-duty na sa LTO ang nasambit nga kagawad matapos ini magpasa sang resignation sa nagligad nga Hulyo 31 kay nagsumpa sa iya responsibilidad sa opisina sang LTO sa Agosto 1. May mensahe man si Kapitan Kunlo sa mga taga Barrio Obrero na hindi mag-untat sa pagsuporta sa bisan sino man ang nagapungko o kung makapungko nga kapitan sa ila barangay kay ini ang mga rason sa padayon nga pagsanyog sang ila lugar. Aton pamatiyan ang pahayag ni punong barangay James Kunlo. Sa subong ang Barrio Obrero masadya, mambag ko magkatot. Kaya kadamog isang tao subong, kaganamig isang kalaka alive na alive ang among subong barangay. Actually kami ni Kagawa Junjun alin sa una of the night gina. Last election of the night man kami. So despite the pressure nga iya nga naging hatag sa iya, ginpili niya ang mag unity ang iya ginpili instead sa division.
So gapasalamat gid ko kay Kagawad Junjun kaya ang suporta niya ari gyapon sa aton. Kaga mutamba ko despite sa tanan nga mga pressure tanan nga nabaton niya nga kanta na gid lang pamahog or blackmail or whatever. Gimpili niya gyapon ang unity. That's why I believe ko kay Kagawad Junjun nga instead nga mag-divide or kontranay kami sa pamulitika, nag-obdanay kami para sa amon nga mga kabarangay, para sa katawhayan sa amon nga barangay. Of course, sa amon man nga mga leader, para hindi na sila magsalasala, hindi na sila pamangkot man kung anong ibala, sinugid ang mabungguanay diri sa amon nga barangay. So, nagsuranay kami ni Kagawad Junjun para sa amon nga pumuluyo sang barangay Barrio-Bero, mag-upod kami kung mag-unite kami para sa amon nga barangay. No, ang suporta sang Kunlo ara sa dinyo, ang suporta sang dinyo ara sa Kunlo. Para sa amon nga barangay, ini ang magapatawhay kag ini ang mas mapaprogress pagit sa aton nga barangay kung ang isa kag isa gabuniligay kag isa kag isa gaulupod kag isa kag isa nagaupod sa isa kausa para sa amon nga barangay. Sa palabuton nga election siguro mas medyo matawhay kay nagupod kami ni Kagawad Junjun, nagsuporta siya sa aton, kaya at the same time ang aton nga councilor man sa aton nagsuporta man sa aton. So somehow siguro so far ang history sang Barrio-Bero hindi magkaroon ng election. Pero subong siguro base matulutaw ang aton nga election sa paabuton nga November. Nagpag-gross ang aton barangay sa nagupod kami ni Kagawad Junjun no sa naging ako kapitan kag naging kagawad siya. Of course, wala man formerly kay barangay captain man si Kagawad Junjun. So tungod man sa buligya kag sa pagsuporta sa akon, ang amon nga barangay nagnami, sadya kag siguro ang mambal ko nga somehow ang economic activity sa among barangay is nag-improve. Mga jeepney driver namon, kita mo kami di activity, mga palibot namon nga mga karinderya, mga tianggi, and then damo taging pamutang diri no nga mga units sa aton nga PNP nga ari man diri sa aton barangay naga-opisina. So tama gid kanami kung sa among barangay kay tungod sinagdunay kami ni Kagawad Junjun din. Yes, si Kagawad Junjun subong no naara na sa LTO, na-appoint na siya sa LTO sang August 1. Actually nag-file siya sang resignation sa akon last week. I think that was July 30. Siya nag-pa-receive sa akon sang resignation effective August 1. So pag August 1 nagsumpa sa LTO. So si Kagawad Junjun kay may mga ulobrahon gyapon di nga nabili ng special fiesta ari man gyapon di ka kadto kag bisita sa aton kag nagabulig gyapon sang mga para sa aton mga activity diri sa among nga barangay. So nagapasalamat dito sa iya despite nga nasa LTO after to sang iyang office kadto di siya kag pamasyar kag pamangkot gid kag assist gyapon sa mga activity na. Sa among pumuluyo sa Barrio-Bero, ang akong mambal sa inyo, ang mensahe na ko is ang ginamba pero magbinuligay kita. Regardless man kung sino ang mapungko nga kapitan diri nga mga kagawad, magbinuligay gihapon kita. Suportara naton kung sino gid man ang ari diri kay ini tungod para sa aton kaayuhan sa aton nga barangay. Kay kung naga-unite kita, mas nagabaskog kita, mas naga-improve kag mas naga-progress ang aton nga barangay. Nabatian si Punong Barangay James Kunlo. Momicha. All right. Ini si Bombo Erica Berganyo Piaquinto, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Erica Piaquinto sa imo sininga report. So, suporta na, nagtingob na ang pwersa ni former punong barangay kag nangin kagawad man Ricardo Dinyo Jr., si Kagawad Junjun, may butsilingon, way guro kontra na si punong barangay James Kunlo sa barangay Barrio-Bero sa distrito sang Lapos. Amo maning isa sa mga ginabantayan karon mo kay so far, way pa man sang laye nga nagapapospone or do may ginaduso nga mga bill sa House of Representatives but way pa sang counterpart ining bill sa Senado. So as of this time, kung si Chairman George Erwin Garcia dayon ginyang eleksyon, way na kontra sa Barrio-Bero. 6 minutos na nakalikan sa tak ng alas 2 lapaw nagkikita sa latin sa aton sining pagpangalaga diri man sa platuntunan bombohanay
sa Udto. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 2 to 8, 2026. Ang August 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ng akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa August 7, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Siya, kagangiya nga banda, magabalik sa sining weekend to deliver another great musical show sa concert at the Plaza Presents, the Totong Villeros Band, kicking off alas 6 ng gabi sa August 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sa aton nga pungsod. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Do. Hi, Gian here, admin assistant. Emails, reports, deadlines, kadamo na, makala-stress. Bangod sini, permi na ko hagard, kag permi lutaw. Balanon gid sa face ko, kululbaan. Ginrekomenda sa akon nga mag-stress tabs, kag proper diet and exercise. Ginabuligan ako sini, na ibalik ang vitamin C, E, kag niacinamide na nadula sa akon bangod sa stress. Gani bisan stress, hindi balanon. Fresh and focus. Guwapa ka, stress tabs. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo.
Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguruha nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot ini sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag hindi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Checkiaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Siguruhon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan.
magbalikin kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 17 minutos, makaligid ang tak ng alas 2 sa hapon. Good afternoon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. Nagapanumbalik kita. This is Tita Regine and we're having kahapon lamang program sa sining mga tinion. So ang akong gid nga pag-abi-abi sa inyo tanan. Kumusta na kamo? Ano ang mga nagalatabo sa inyo nga kabuhi? Those days nga hindi kita ang mag-updanay. Well, I hope there is something good, something very significant ginagalatabo. Update man kami, DB. Palig na lang share your stories diri sa kahapon lamang program through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gihapon sulaton ang mga kasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mag-enjoy kita sa mga istorya nga ating igidulong sa inyo sa sining hapon. So I hope everyone is present. Taas kamay. Sino ang mga nandyan? Anyway, here's our song para sa inyo. And sa mga nag-join sa ating promo, ang swerte sa Palengke 2026, may ara kita nga pampabuenas. Right after this song, mag-a-announce kita sa ating special draw winner. So sa mga nag-ilintra dira, keep your fingers crossed. Basta ikaw na ang ating madason nga winner sa sininga promo. Here's our song from Regine Talk, Mahal Ka ng Mahal Ko. This is Tita Regine and ini ang kahapon lamang program. Good afternoon and welcome. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang ulan. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan
Regine Talk, mahal ka ng mahal ko, kaya maswerte ka. Pero ari pagidya, ang mas maswerte, bangod. May mga premyo siya nga igadalon pa uli. Here's our lucky winner sa ating special draw sa ating promo, Swerte sa Palengke 2026. Narito na ang isa sa mga mananalo ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Ang aton nga winner, nagabutan sa presensya sa aton nga FDA representative, si Ma'am Fritzy Angeli Perez. Ang aton nga winner is 35 years old, naglakip sang private purchase, San Miguel, Pale, Pilsen. Ang address, Haro, Balabago, Haro, Iloilo City. Congratulations sa ating winner, si Leia Rose Viejon. Again, ang ating winner, si Leia Rose Viejon. Nagahulat diri, Leia Rose, ang imong very exciting prizes, 500 pesos nga cash, plus limited edition nga transistor radio, wala na lansang sa isa lang ka estasyon. So come over na, our winner, Leia Rose Viejon. 24 minutes after 2 o'clock. Welcome again mga kabombo. It's the 6th of August, 2026. Beautiful Thursday. Wow, birthday ni Tata Bernas. Happy birthday, ta! And by the way, reminder sa ating dira nga winners, si Gemini sa 4th District. Ma'am Gemini, kadto ikaw diri sa estasyon sang Bombo ini nga Sabado palihog bag mag alas 2 ari ka na diri and pa Xerox ka na nga daan sang imo nga ID duha lang ka kopya. Ang aton nga winner, ang aton nga ginapanawagan dira si Gemini sang 4th District. Kag ari ni kita sa pagdulong sa inyo sa atong ginakalingawan every afternoon. From Mr. MSS ang Quezon City, ang tag-iya sa sulat nga una nato nga pagabasahon sa sininga hapon. Nagasiling, ever dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa liwat sa imo Tita Regine, sa management and staff sa Bombo Radio Philippines, kag sa matagpalamati sa imo matahom kadagahatag sa inspirasyon nga programa Ang Kahapon Lamang. Tita, sa pagpadayon ko, sa una nga adlaw nga na-assign ako sa mga German National, wala ko pa napapanaog ang mga dala ko nga mga bayo kag iban nga mga gamit sa L300 van. Ara lang sila sa likod. Hindi man kitaon kaysa tunga man nagpungko ang pasahero ko. Aga pa kami nag-abot sa iya opisina sa Makati. Gani, ang guard pa lang ang ara sa opisina. Nanaog na kami, kag siya nagsulod na siya sa opisina, kag ako nabili na sa lobby sa guard. Tungod wala man ako sang obrahon, kundi ang makig-istorya sa guard, kag makipagkilala, natabuan man nga Ilonggo ang among nga guard, tita. Taga-Kalinog. Gani, nanging kampante naman ako, kay may kasimanwa ako nga makaistorya. Amat-amat naman nag-alabot ang mga empleyado, kagang iban namangkot sa guard kung kay sino ang nakaparada nga L300 van sa guard, kag kung sino ako. Gani, kada pamangkot, nagapakilala ako nga driver sang ilang nga boss. Tita, hindi ako anad, nga wala sang ginaobra. Gani ang una ko nga adlaw sa opisina sang German National, pinaka-boring nga adlaw. Kay tibilog nga adlaw, pungko tindog, lakat-lakat lang obra ko sa lobby. Maayo pa ang guard, kay kun may nagaabot, ginapamangkot niya, kag ginalog sa iyang logbook. Kun may ginakarga, kag ginadiskarga ang mga empleyado, masako sila. Ako, hasta lang magtulok, kay hindi man ako ila empleyado. Ang kumpanya gali, Tita Regine, manufacturer, kag supplier sila sa mga construction drills. Kag sang time nga to, madamo sila sa mga ginasuplayan ng mga government projects. Kaangay sa mga flyover, kag ang Skyway, Phase 1, halin sa Makati,
pakadto sa Sukat, Parañaque. Ang mga construction sa mga power plants kag nagkalain-lain nga mga building construction sa Makati Central Business District, sang time nga ato booming gid ang construction business. Pagabot sa alas 10, nagwa ang pasahero ko kag naghambal nga kaduan namon ang iyang salakyan nga ginapakayo para makita ang status ng repairs ini. Ang salakyan niya ginakayo, kag pag-abot namon didto, ginpaupod niya ako magsulod para makita ko man ang kun ano nga salakyan may ara siya. Pang-executive ang salakyan niya tita, kay isa ini ka Nissan Patrol Executive Series. So gipamangkot ko siya kung anong natabo sa iya salakyan, kung nga may guba sa lawas ng salakyan. Nagsabat siya. My driver used it while my family and I were on vacation in Germany for 2 weeks. He was drunk on his way back home. That's why he had an accident. He then ran away and never showed up. The company just got notified by police officers who came to the office. Now, I end up with no driver and no car. Medyo disappointed siya sang time nga ato tita, sang ginaistoryan niya sa akon ang natabo. Nagbalik naman kami sa opisina. Pagkatapos niya nga makita ang repair status ng iyang salakyan. Mga alas 2 ang hapon, sang gitawag ako sa executive secretary sa lobby, sang pasahero ko, kay ginapatawag niya kuno ako. Gani, nagupod man ako tita. Baw, tita. First time ko man sa kabuhi ko nga nakasulod ako sa isa ka opisina kag kanami gali sa sulod. Maluwas nga naka-aircon ang mga empleyado, lunsay, puro naka-formal attire. First time man ako nakakita sa mga office computers, pero ang computers ang time nga ato, mga old type, bulky monitor pa, kag Windows 98 pa ang operating system. May ara man nga naka DOS, DOS base pa, anhon mo kay ti year 1998 pa ato, pero syempre, modern na inasad to tita. Kaupod sa secretary, kinpapungko ako sa atubangan sa German National para istoryahon. Nagambal siya. Mr. MMS, I want to talk to you about some policy while you are working for me as my personal driver. I am a very kind and considerate person. I just don't like abusive people like my ex-driver. Although you're going to drive me for as temporary, but you will be with me most of the time. The company and I as well will entrust and issue you a company cellular phone which you will only use to communicate with me. There are times that I have personal matters to attend to, and I want that it will be easy for me to call you. Nagsabat ako. I understand, sir. So hampal niya liwat. Okay. So later tonight after work, I will go to Duset Hotel. There's a German bar inside that hotel and I want to have some relaxing time and have some couple of beer. Okay? Nagsabat ako. Okay, sir. Nagambal siya liwat. Okay, that's it for now. You may wait at the lobby. So amo lang to. Kag nagbalik naman ako sa lobby. Pagabot sa alas 5 sa hapon, isa-isa na nag-out ang mga empleyado, pero ang pasahero ko, hambal sang guard, usually alas 6 pa akong magwa. Wala man ako mahimo kundi maghulat tita. Pagabot sang alas 6, nagwa na ang pasahero ko. Wala na niya ginasuksok ang inga blazer kag necktie. Bit-bit na lang niya ini sa iabot kon. Kag sang pagsakay niya, nagambal siya nga makadto kami sa among hotel. May upod siya nga isa ka empleyado, isa ka sales engineer. Ginpakilala man niya ako bilang iya temporaryo nga driver. Sa nagapakadto na kami sa among hotel, nagaistoryahanay sila bahin sa dalagan sang sales sang kumpanya. Hasta nga makaabot kami sa hotel. Antes manaog ang pasahero ko, ginatagan niya ako sang 500 pesos para sa panyapon ko. Pero tita, kay medyo anad na ako sa mga style sa mga driver or diskarte sa Makati para sa mga libre nga parking.
Sa baylo nga magpark ako sa binitdalan. Nagpark ako sa parking area nga sakop sang hotel. Kagin pa-validate ang parking ticket sa concerts o kon reception area. Ginhambal ko nga may guest ako sa German bar. Kagula naman ako nabudlayan kay kilala na gali ang pasahero ko bilang isa ka regular customer sa among nga hotel kag bar. Tita Regine, naisip mo man bala kung pila na ang mga na-mention ko nga nangin first time experience ko sa kabuhi ko sang time nga ato. 9:30 na sang gabi sa nagwa ang pasahero ko upod ang sales engineer. Kag naabtan niya ako nga nagatindog lang sa lobby sang hotel nga nagahulat sa iya. Gani nakibot siya kung nga aara ako sa lobby. Humble niya, "Why are you here? I was supposed to call you on the phone, but you are here at the lobby." Nagsabat ako, "I am still working, sir, and that is my job to wait for you and not your call, sir. My duty ends when we get home." Gani na impress siya sa akon, kag naghambal nga very efficient kuno ako, kag reliable. Naglisensya naman ako sa iya, or naglisensya naman sa iya ang upod niya nga sales engineer, kag nagkadto na sa iya nga nakapark ng salakyan. Pagkakuha ko sa salakyan, kag nagkadto na ako sa lobby sang hotel. Pagsakay niya, makita magid sa iya nga nakainom siya, pero hindi man gidubo. Tipsy lang, kaya nagapalang mula ang iya nga guya. Hamba niya sa akon, "Do you know that guy?" Sabat ko, "No, sir." Sabat niya, "Oh yeah, sorry. It's only your first day. That's Joey. He is one of my sales engineer guys. He's the top selling one. He's in the lead in getting the highest commission at the end of the month. They get commission incentive every month for reaching sales quota or exceeding it." Ang nasabat ko na lang, "Oh, that's very nice to hear, sir." Ano man albi ang ihibalo ko sa mga sales nga ina tita. Ang nahibaluan ko lang, mag-drive. Kag dira pa lang ang enjoyment ko nga sahi isang trabaho ko. Samtang nagabiyahe kami halin sa Makati City pakadto sa Ayala, Alabang, natulugan ang pasahero ko. Pag-abot namon sa Ilabalay, sagwa ko lang ginpark ang L300. Ginbugtaw ko kag ginalalayan ang pasahero ko nga makasulod sa Ilabalay. Nagsulod naman ako sa kwarto nga pagatulugan ko tita. Ang may-ara lang sa kwarto nga tulugan ko, isa ka single bed nga human sa plywood nga may foam kag bedsheet, habol, kag duwa ka ulunan kag isa ka electric fan kag alarm clock. Typical nga driver's room lang kid. May built-in closet man tita, pero wala pa unod, kay wala man driver. Ako pa lang ang magagamit sang kwarto sang pila ka semana. Gani sang pagkailis ko, ginkuti-kuti ko ang alarm clock, kag ginset sa 4:30 sang kaagahon, kag nagtulog na. Sunod nga kaagahon, pagtunog sang alarm clock tita, kanami sa pamatyag ko sa pagbugtaw, kay kanami man matulog sa malino nga lugar, Tita Regine, kag malamig kun aga. Pagwa ko sa kwarto, nakita ko naman nga nagasiga naman ang suga sa kusina. Gani gintawag ko siya, kag ginpamangkot, kung sa diin ako pwede makahulam sang balde, trapo kagabon, kitinloan ko ang salakyan nga pagagamito namon sang iya amo. Ginatagan niya ako sa makinahanglan ko, kay gintudlo niya man sa akon ang hose nga pwede ko magamit sa may swimming pool side. Pagkato ko dito sa pihak nga bahin sang Ilabalay, abaw tita, may malapad sila nga garden kag swimming pool. Hambal ko gid sa kaol galingon ko. Lain gid man kung magaranon, ano? Malayo ang itsura sang balay sa mga ordinaryo nga mga tao. Samtang nagahugas ako sa salakyan, nagwa Tita Regine ang maid, kag gindalaan ako sang kape. Ginbaton ko na lang ang kape, kay nagpasalamat, kay medyo malamig pagid man sa aga. Makita mo pa nga may mga fog, kay ang Ayala Alabang Village, Tita Regine, puro mga puno pa ang kalabanan. Nasunhambal man sang maid, nga nagbili naman ang iyang amo, nga hatagan man ako sang pamahaw. Temprano nang manggali nga nagabugtaw ang German National, Tita Regine.
Pagkatapos ko matinluan ang salakyan, namahaw naman ako. Nagpaligo, kag nag-ilis, para preparado na sa pagwa sang pasahero ko. Ginpa-warm up ko naman ang makina sang salakyan. Insakto 6:30 a.m. sang liwat maglakat kami, Tita Regine, pero sa ikaduha kong adlaw, sa iya, mag-aagi kami sa Fort Bonifacio Golf Driving Range. Kay dala namon ang iya nga mga golf clubs, kay isa pa, kabag, kay ara sa sulod ang iya ilislan nga corporate attire. Tuwalya, kag hygiene kits. Bit-bit niya man ang iya nga leather shoes, gani wala ko mapunggan. Out of curiosity, kagin pamangkot ko siya. Do you play golf, sir? Nagsabat siya. No, not yet. I'm still practicing. And please, don't call me sir. I'm German, not British. Just call me Thomas. It's fine. Do you know what is the meaning of sir? Sabat ko, no sir. Hambal niya. Nga napakadlaw. Ha ha. Just Thomas. I'm not used to being called by that. You will hear in the office they just call me by my first name. In UK, sir means slave I remain. Agale. That's why they have royalty in UK. So pag-aabot namon sa driving range, nag-ilis siya sa sapatos sa pag-golf, anti siya nanaog sa salakyan, dala naman ang bag nga ilislan niya. Naghulat na lang ako sa parking area, kay wala man ako obrahon sa driving range. Mga 20 minutes naman siya nga nagtiner, kag nag-practice ang iyang pag-golf. Pagkatapos niya, nagadto na siya sa men's room, kag naligo, kag nag-ilis ang pang-opisina. Napensaran ko, Tita Regine. Kay total ang gwa ako sa iya, personal nga full-time driver sa sulod sa isa ka bulan. Himuon ko na lang ang katungdanan sang isa ka full-time nga driver alalay para hindi na siya mabudlayan. Gani nagpakita ako sa iya sang pag-alagad kag pagserbisyo nga wala niya gina-expect sa isa ka full-time driver. Pag-abot namon sa opisina, naghambal ako sa pasahero ko kung pwede ako maka-observe sa technical department kung paano mag-repair sa mga barina kag mga construction tools kay wala man ako ginaobra kag para medyo malingaw man ako. Nagpasugot man siya para hindi man mangin boring ang adlaw ko nga nagahulat sa iya. Amo lang gali ini ang kinalain kung mangin isa ka gali ka personal driver sa isa lang katawo, tita. On a normal, same daily routine ka lang. Kag palareho lang, on a normal, same daily routine ka lang, kag palareho lang ang dalan mo nga ginaagyan. Hindi pareho sa lain-lain ang mga nanging pasahero ko, kag lain-lain man ang ruta sa biyahe ko. Pero napensaran ko man, nga okay lang, kaya hindi naman haggard ang hitsura ko kag kapoy. Manami man ang ginadayunan ko. Pag sa ikaapat ko nga adlaw sa iya, Tita Regine, Sabado na ina nga adlaw, as usual, na temprano pa ako nagbugtaw, kag gintinluan ang service ko nga L300. Pagkatapos ko ini matinluan, ginhulam ko sa maid ang liabis ang sports car, kay hambal ko, hugasan ko naman ini, kay pila na kaadlaw nga wala kaagi hugas. Hambal sang maid, nga ginatrapuhan naman ko nila ang salakyan. Pero nag-insist ako nga mas manami nga mahugasan ko ang salakyan para hasta ang sulod, malimpyuhan ko. Sa laktod, nahugasan ko ang sports car, kag ang ginsunod ko, manilhig sa garden area. Kag gintinluan ko naman ang swimming pool, tita. Sa liwat, Tita Regine, diri ko naman anay ipagapos ang journey ko sa mga malawig kong kasaysayan sa kabuhi. Nga ginapahayag ko sa imo matahong nga programa. Kabay pa nga hindi ka gid matak-an sa pagbasa, tita. Kay daw pang teledrama na gid abi kung magsulat ako sa imo. So again, tita, hindi ko gid mahimo nga i-shortcut ang istorya ko. Kabay pa nga sa mga nagpamati sang istorya ko, makahangop man sila. Nga hindi man nangin madali ang mga inagihan ko sang lamaharon pa ako. Kani tita, sa musunod ko naman nga sulat ang kasugpon. So madami nga salamat sa time sa pagbasa mo. More power and God bless you always. Yours truly, Mr. MSS of Quezon City.
I don't think we would get tired sa pagbasa diri sa mga istorya nga gina-share mo sa amon, ang mga experiences mo, ang mga inagyan mo sa kabuhi, kay ka mga very interesting man. So keep on writing. Maraming salamat, Mr. MSS, sa Quezon City. Sa sunod naman, 2:43 ang ato nga oras, magapanumbalik kita with more stories to be shared with you. Ini ang kahapon lamang program, kaupo din nyo, si Tita Regine. Magabalik kita. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-init lang sang tubig sa kalamuon nga kinahanglanon. Madamo ang naanad nga punon ang electric kettles o kon water boiler sa maximum level. Bisan gamay man lang ang kinahanglan initon nga tubig para sa pagtimpla sang kape, tsaa o kon instant meals. Ang pag-init sa mas madamo nga tubig nagausik hindi lang tubig kundi kuryente. Ang hindi magamit nga mainit nga tubig, ang masami nagabugnaw na lang kag ginaula pa nga nagaresulta sa pagkauyang sang tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dala ang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahingo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imong electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Next story is from Nanay Flor, Palangga Kong, Inday Regine. Sa oras mo mabato nining akong sulat, kabay nga yara ka sa maayong lawas, kag masadya ang panghuna-huna.
Inday tamyaw lang ako sa mga palangga ako nga mga classmates sa KLP. Lola Amparing, Lolo Dencio, Nengni, student moms, ang lambunaw, labinagid sa imo. Nadumduman ko naman, ining makakulugmat nga mga trahedya nga nag-abot sa kalibutan. Sang pagbagyo sang Frank, madamo ang nagkalamatay, kag iban missing. Ang ako nga paryente nga nagalapaw na ang tubig sa ilabalay, nagsaka sila sa puno sang mangka. 3 sila sang iya mga apo. Naganto sila sang tugnaw, hasta nga magnabaw na ang tubig. Kami amon, mataas ang amon balay. Hindi makadangat sa amon balay ang tubig. Sa balay sang bata ko sa pihak nga barangay, tama kadalom ang tubig. Nalabot ang ila atop. Kay maninday, malapit sila sa suba. Sa wala pa magdalom ang tubig, ang mga bata nagtakas sila sa ibabaw na yon. Sa ibabaw na yon sang banglid. Si tatay nila kag nanay, mapabilin lang tani sa ilabalay. Madasig ang pag-abot sang tubig, nga dala ang luyon nga maitom. Dayon nagsinggit ang bata na nga soltero, bali ang apo ko, "Nay, halin ka mo dira, matakas kita sa ibabaw, sa karsada." Ginkuha sang apo ko ang lubid nga malaba, kag ginigot sa balayan sang ilabalay, kagang punta didto sa sangasang kahoy sa manabaw na nga tubig. Siling niya kay nanay niya, "Nay, uyat ka sa lubid, kay bantayan ka namon diri sa pihak." Dayon man uyat ni nanay niya, kag maglangoy sa pihak, kag libre na siya, hasta maghubas ang tubig sa ibabaw sang bubungan. Ang mga bata nakadakop sang idik nga nagalangoy, kag nakakuha sila sang TV nga nagalutaw sa tubig. Pagkaaga, nagpalauli sila sa ilabalay. Kaduan ni tatay nila ang ilatanom sa ubos, ubos gid na pierde. Ang talong gamay pa, wala na. Tanan nga utanon, wala na. Natadbuna na sang lunang, tanan. Abaw inday, jutayan na lang niya malapakan ang bangkay sang babae nga nagauba, ginanod sang tubig. Dayon niya pauli kag manugid sa ibabaw nga mga tawo. Tikundigin silingan niya ang punerarya, may 500 pesos pa ang tawo, kay siya ang nagpahibalo sa punerarya. Hamak mo inday, nga damo ang mga patay nga baboy, mga baka, karabaw, nagbalaho lang gani. Kag may paryente ako nga missing ang iasawa. Kay man, ara na ang tubig, tagadughan na nila sa ilabalay. Siling niya sa iyabana, "Sige, sa paralang ang bata ta." Dayon niya balik sa ibabaw balay, kay may kuhaon siya. Basi kwarta. Tama gid, gulpi magdapya ang lunang, kag wala na makapalagyo sa tubig. Natabunan siya sa lunang. In the Regine, missing siya. Ang bana, wala gid magpangasawa, tubtub subong. Gani magpangamuyo lang kita, nga hindi na masulit ang mga trahedya nga nagaabot sa aton. Ang matinahuron, Nanay Flor. Nanay Flor recalling kung ano kamakahalanguyos ang mga nagalatabo sang nagluntad ang Bagyo Frank. So kamugali, directly nga na halitan di kamo ang imong pamilya, ang makabataan mo, kag ang mga kasilingan ninyo. We can only pray, no, to those and for those nga dako gid ang nanginhalit, and especially yung mga kabuhi, ang mga miyembro sa ilang pamilya nga nadula. Mayo lang tuya ang iban nga nasapar nakita pa ang lawas ng ilang family, but it's very painful for those nga why sila kabalo, missing lang until now ang ilang miyembro sa family. So they do not know kung buhi or wala na gid man. Tama ka subo, but you are right. We just lift up everything to the Lord nga sa panahon sa mga bagyo kag kung ano pagidira, no, nga posible nga makahalit sang kabuhi, sang mga propiedad, nga kuntani i-cover niya lang gid kita sang iya nga precious blood, kag He would be with us to protect us. So thank you so much gid sa imo Nanay Flor for this story nga imo gin-share sa sining hapon.
We still have 8 minutes before 3 o'clock. I'd like to proceed sa sulat niya ni Rico sa 2nd District. Dear Tita Regine. Good afternoon sa imo tita kag sa imo mga energetic kag fantastic KLP listeners. Maalay subo nga akong balikawang Tita Regine kay nagpanday ako kamalig sa akong mga manok kay ginahanting sa mga peste nga ilaga ang mga magagmay ko nga piso. Pero anyway, tita minadumduman naman ako sa akong nagliligad. Sa grade 3 pa lang ako, nagpagabot akong ngipon sa dentist kay permi na lang nagabusog. Pagkatapos niya butangan anesthesia ang gilagid ko, nagsiling siya, ibayaw mo lang ang alima mo kung masakit, ha? Tas nagtango lang ako. Kaya ginumpisahan na niya gabot, tita. Pero masyakit, ba masyakit. So ginbayaw ko ang palad ko nga nakatungtong sa legs ko. Pero masyakit gihapon pagbunot niya hasta matapos. Siling ko sa kaugalingon ko. Dula man na dula ang syakit sa ginbayaw kong alima ko ano ni man, tama kasakit. Sa nakauli na kami ni nanay, amo ko palang na-gets ang buot silingon sang dentist, Tita Regine. Nga ang namin niya gali nga alima, isang bilog nga alima, halin sa palad hasta sa shoulder. Kaya nga ko sa alima is ang palad lang. Kaga ang anesthesia, tita, nag-effect sa akong cheeks. Kag wala sa akong gums. That's why, masyakit. Masyakit, gidya. So, amo ini ang natabo tungod sa akong pagka-inosente, Tita Regine. Kag ang pangalan sang dentist, amo si Dr. Catherine. Nga wala akong mabalaan ang apelyido. Buti na lang, safe ka. So, nag-grade 4 ako, tita. Mahilig ako magsunod sa mga friends ko, magpaharap sa mga baka sa ibabaw buklod. Kag kun magpuli na, nagay nila kaparumba dalaga ng baka, samtang nagasakay kami. Kag hinali lang ako ya tita, nahulog. Kag intapakan ako sang duha ka baka nga sundanay. Ay hala. So ang abi ko tita, naguluwa ng akong tinai sa among nga impact. Pero luckily, wala man. Gintabangan nila ako hasta makabangon. Napunod gid ako tita, sang todo-todo. Nga daw hindi makaginhawa kag nagakiang-kiang pa. Pasalamat gid ako tita kay Lord, kay tig-ana ang mga tulan kag bagol ko. Sa muna, nga wala gid ako napuruhan. Nakaagi man ako tita, nga samtang nagasakay ako sa baka kag malapit na sa ilabarangtan, may naagyan kami nga halayan nga pisi. Kag nagduot or nasabit didto ang ako nga liog, Tita Regine. So samtang nga madasig ang paglakat sang baka, do ginagurgur ang liog ko sa amo to nga moment ay ampot sa imoriko. Mayad gani tita kay wala magdugo. Tama lang gid kahagdos tungod sang friction. Ginbulong ako sa magulang sang friends ko, tita, kay nagilibion gid ako tungod sa kahapdi sang iya nga bulong sa akon nga liog. After sa to tita, nananda na gid ako nga magtan-aw pati una para makalikaw sa obstruction sa dalan samtang nagasakay sa baka. Fast forward, sa second year college na ako, tita. Ang classmate ko nga ang true name is si Regine. Tood, paresin kami ngalan. Wana disgrasya sa motor, nadula ang iya consciousness sang natumba sila sa motor. Gindala sila sa hospital. Kag didto, nagkitaay sila sang amon landlady sa boarding house. Nabatian niya nga ginsambit sang classmate ko ang name ni Rico. Tas ginmuno niya siya, siling niya, "Uy, classmate ka ni Rico?" Tama na bala sa iya kabuot, kag hipuson nga pagkabata. Tapos tama pa ina kahipid-hipid sa iya mga gamit. Tapos natingala si classmate Regine, tita. Kung nga aamo ato ang ginsiling sa iya sang landlady. Nga as if huwaran ako.
Pero sa likod sang iya kaisipan, nagsiling siya, "Tundi man inaamong si Rico sa school. Pero tama man na sa iya kasabad, kagwalwalan nga classmate. Tapos masiling ang iya landlady, na tama sa iya kabuot. Diin, tabo man." Sang ginsugid din ni classmate Regine sa akon. About sa ila conversation sa hospital. Doon nahamot ako nga daw nahuya sa self ko, tita. Doon gintampa ako sa ginatawag nga self-awareness, tita. Lain gali ako nga tawo sa boarding house, kag lain man sa school. Ang huwaran version versus walwalan version. Fast forward, sa nagpandemic, tita, tungod kay wala obrahon, ginupdan ko ang cousin ko sa paggama sang kawayan nga 40 ka bilog nga situated gid sa Pilas, tita. Kag wala gid kamo nagsala, nahulog ako sa Pilas, mga 5 meters. Mayad gani, tita, kag wala ako nagbulid-bulid pa ubos, mga 20 meters. Nauna hugpa ang buli kag likod ko nga nagalagbong. Mayad lang kay ang nahulugan ko, wala sang tuod. Damo pa naman tuod ang palibot sa Pilas. Nagrasyahan gid ako, tita, nga wala maano. Nagsinggit dayon sa akon si cousin, "Nahulog ka, pre? Okay ka lang da?" Nagsabat man ako dayon, tita, nga nagalingin pa ang ulo. "Okay lang ko, di pre. Wala man ako maano, ah." Kung natabuan, abi, tita, nga may tuod ang natubuan ko, ay, lechon ibidgid ang guan ko. Sang matapos na namon lagi sang kawayan, tita, ginapang buslog namon nini sa ubos ng Pilas. Sang nagbutong si cousin sang isa ka kawayan, nahulog ang katunga sini sa sentro gid sang bagol ko. Abaw, tita, what an instant bukol, kag nagbounce ang kawayan sa kilid ko. Tapos nagbalikid siya sa akon, kaya ra ako sa iya likod. Namangkot siya, "Naigo ka, pre?" Tasabat ko, "Wala, ah." With a smile. Tapos siling niya, "Aw, ah, abi ko naigo ka, kay nakabati ako sang lagpok, malapit sa imo." Nag-smile lang ako sa iya, tita, pero matuod, duguramuson ko ang akon buhok sa kasakit. Amo ini ang natabo sa akon, tita, sang first time ko maggama sang kawayan. Kung magsirom na, tita, ginahagad sina ni cousin ang tsuhin ko nga magtagay whiskey sa balay. Kag ako ya, nagadiretso lang tulog, kaya wala ako nagatagay. Sa pagkaaga sina, natingala ako, nga abasa ang gwa sang pertahan sang kwarto ko, kag mapangsot pa abi, tita. Sugid-sugid ko ini kay tsuhin, siling ko pre-umpoy, "Siguro nakasaka kagabi diri ang iduhay." Sabat niya, "Wala man, insat how?" Siling ko, mapangsot abi diri sa pertahan ko, kagabasa-basa pa ang ihi isang ido. Siling niya, "Ha? Ay, basi akon inaihi. Natingala man ako nga daan kagabi, kun nga ang hindi ko gid mabuksan ang pertahan, kay maihi ako sa sagwa. Imo tugali pertahan, re? Abi ko pertahan sa exit. Nahubog na abi ako kagabi, amo nang wala ako na namulalungan." Sabat ko, "Gali ka, pre? Tama, abi ka pangsut, amo na nga nasalaan ko nga iya sang ido." May natabo man sa akon, sining damlag lang, tita Regine. Nagbulig ako butong sang kahoy nga ginasarahin sa magulang ko sa likod sang amo niya chapel. Anom kami. Ako lang ang bataon. Imaw ko ang mga barangay official sa pagbutong sang kalat. Sang hana na matumba ang kamunsil, kag natumba man ako nga nagaisahanon, kag nagtindog man ako dayon, tita, split seconds. Siling sang tanod sa likod ko, "Natumba ka?" Siling ko, "Wala, ah. Nakita nyo, how?" "Wala ko yan natumba." Tapos siling ni first kagawad, "Okay, Rick, ah, save na save ka." So nagkirinadlaw. Nagkirinadlaw sila tanan, tita. Nakita ilang nila nga natumba ako, tapos mamangkot pa sila. Hindi makontento. Gusto pa i-confirm. Hehehe. So, diri na lang anay ako hasta, tita Regine. Next time naman, pag may time, sa akon walang ending na storytelling. So, bye-bye. God bless. KLP, Rico, sa 2nd District.
Salamat sa story mo, Rick, ha? Napayuhom, napaharakhak mo na naman kami sa sininga hapon. Mga kabombo, for your stories to tell, also diri sa KLP, lihog na lang ko email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can send your stories, you write them down, and then ipadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Boss naman pa yun na nato nagpag-enjoy sa mga kasaysayan diri lang sa kahapon lamang program. For the meantime, nagasulat na, magasunod na ang mga dramas every afternoon. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Madamog yung salamat sa inyo pagpupod sa akon sa saninga hapon. Liwat kita nga mag-aupdanay buwas. So see you tomorrow. Sa gihapon ni ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.